Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Pathian lamhruainak thawngin tuzan zong Vaurawng team le hika Krawng lei in Sayamah Chinchin le hi kan pa Reverend M Thawng Kam tuzan ah mipi nan hmai ka kan rak chuak kho. A hmasa bik ah caan ṭha a kan pe damnak a kan petu Pathian amin ka thangṭhat. A rak kan zohtu mipi lunglawm tein kan in don hna. Tuzan caan hi Thantlang peng venhimnak caah tiah tlang kan au ṭhan. Tuzan ah hika a rak kan zohtu mipi vialte nih Vaurawng phei share tuah dingin Kan in nawl lengmang mi hna kha kan hon nolh ṭhan. A biapi taktakmi a si. Follow tuah rih lomi hna zong nih follow rak kan tuah piak u ti zong ka van in nolh ṭhan hna. Vaurawng ah zan fate kan hon ṭhut tik poah ah ram le miphun caah nunnak a liam cangmi hna, hliam a tuarmi hna le ralhrang ruangah harsatnak a tongmi vialte thonginn chungah a um i inn le lo a nei ti lomi hna, rawlṭam tihal, inn a ummi hna le zan vorh puan chantling ihphah a nei ti lomi hna, siangkainak ṭha zong a nei ti lo i dam lo caan zong thlopnak a nei ti lomi hna, ralhrang ruangah kan tonmi harsatnak vialte hi a thar in hika hmunhma ah hin mipi kan in theihter hna. Zei ruang dah kan in theihter hna ti ahcun ralhrang ruangah kan tonmi harsatnak vialte hi kan miphun nih philh awk a ṭha lomi a si caah second pakhat minute pakhat suimilam ṭem khat chung nikhat zarhkhat thlakhat tiin caan rel in hi kong hi ruah peng in kan biakmi kan Pathian sinah thlacamnak in siseh, a herhmi tuahsernak chaw le va peknak in siseh, kan dothlennak ah teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah le dirhkamh a herhmi kan ralkap hna, a harsami kan mipi hna bawmhchanhnak caah hetchet tiah tlang kan rak aunak hi a si. Cucaah tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte hna zong nih tutan Thantlang dirhkamhnak, Thantlang venhimnak caah tlang kan aumi hi Thantlang peng khuate vialte him tein zohkhenh khawhnak hnga caah thazaang kan neih a herh caah cucaah cun mipi nan dihlak sinah bawmh kan in hal hna i tlang kan in au hnawhnak hna a ruang si ti kha cute cu van chim hmasa ta ka duh. Asiahcun tu cu mipi vialte le hika ah a rak kan ṭhutpitu kan khuallian hna donnak caah kan tuah tawn bantukin hla kan van ngai lai i hika hin siamah Meli kan van sawm lai hawi hlan ah tuzan cu. Pamoy ka van ready lo le yang yang van ka chong rih ko se cha. Yang yang na van tlamtlin kho lai maw biak ku kha van si thiam deuh lo ca ka van dam deuh lo ca khan si. Seh, tuzing zong Pathian nih caan ṭha a kan pek le Pathian min ka van ka thangṭhat i atu ka van sak dingmi hi Bawipa mi hngalh timi hla si lai. Minung mit hmuhnak ah buai tawn hmanh ning law hmuh khawh lo thinlung ah a sersiam ṭhan tawn. Bochan tlak hawikom ṭha ngei lo hmanh ning law a tlai bal lo Bawipa nih tlam a tlinter ṭhan. Kei zong hi dirhmun ah hin dir ko hmanh ning law ka aiawh dir Jesuh nih a ka hruai lai. Hi lei mit in hmu thiam lo hmanh hna selaw Bawipa mi hngal ka si hi ka ca a za e. Ka thiam le theihnak hna tlawm ko hmanh sehlaw ka cungah na ṭhatnak a lianngan hringhran ee. Santlai lo misual bik na ka dawt caah cu nak i sunglawi cu ka ca um kho lo. Kei zong hi dirhmun ah hin dir ko hmanh ning law ka aiawh dir Jesuh nih a ka hruai lai. Hi lei mit in hmu thiam lo hmanh hna selaw Bawipa mi hngal ka si hi ka. Vawlei lianngannak le sunparnak nakin kai thim deuh na caah khenhchih nun ngeih cu nifa na aw theih le nang he len ṭi hi ka thlarau caah cun a sunglawi bik ee. Kei zong hi dirhmun ah hin dir ko hmanh ning law ka aiawh dir Jesuh nih a ka hruai lai. Hi lei mit in hmu thiam lo hmanh hna selaw Bawipa mihngal ka si hi ka ca a za ee. Bawipa mihngal ka si hi ka ca a za ee. Pathian nih sunparnak co seh law. Amen. Kan i lawm tuk yang yang. Siahcun tuzaan kan biaruahnak hram kan van thok colh lai i tuzaan ah Thantlang peng venhimnak caah tiah tlang kan hon i tar i kan au tikah ah chinchin kha a lai in van rawk ṭhan rua ti tu hi amah ka van sawm colh lai ka ti nain i kan au ṭhan tikah zei bantuk dah a herh khika lei dirhmun khika mipi sinah a ṭhu a dirmi hna kan ralkap siamah chinchin hika hin a rak ṭhu kho caah hoi hlan ah ka van sawm hmasa lai i zeicah ti ahcun annih kha an line kha chim awk a ṭhat lo caah khan a ṭhat lio te ah chim awk caan kha van pek ta a hauh caah khan siamah chinchin kha na van langh khawh si ahcun na line ṭhat si ahcun nangmah caan ka van pek hmasa lai i a hnu deuh hna i a ṭhat deuh ding si le hnu deuh zongah van thawn khawh a si ko le nangmah kha a biapi in hawi hlan ah na bia van ngai ta usih law tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte sin zongah a herhmi sawmnak kha van kan chimpiak law ti kha caan nangmah ka van in pek hmasa. Siseh, kai lawm tuk hringhran ka line hi a ṭha pah lo la kai ṭhial lengmang le ka chim cu amah lio hna i a ṭhat lo ah khan cun a ruah piak zia zong rak ka thiam hram u ti kha hmasa ta nawl kan duh hna. Hi bantuk in Thantlang peng dawtnak thinlung te he caan a kan serpiak i caan a kan petu nan dihlak cungah a kan zohtu vialte caan a sertu vaurawng phu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hlan ah van chim ta ka duh. I kannih kei cu keimah ka min cu Ṭial Ṭha Chin ka si i headquarter ah ka um CDF Thantlang ah a ummi ka si. I kannih hi ralram ah a kal i ral a domi cu kan si hrimhrim lo natein kei hna cu ka si lo nan hi bantuk i ka van chim tawn tikah khin a caan ah khin cun kai phuhrung pah ral ralram ah va kal mi hna ka si ve lo tikah khin midang ralram i a kal cuahmah mi a thadi cuahmah mi pawl hna nih van an tonmi ngaingai khi tampi a chim awk zia kan theih lo khan mipi lei zong si ahcun ai pumpe cuahmah mi kan ralkap pawl zong nih a ruah a ruah zia rak ka thiam kho hlan ah van in sawm hna ka i hi donak hi kan timi hi khi cu hlan ah kan rak tuah balmi a si hrimhrim lo caah hin CDF Thantlang dirhmun hna in cun kan no tuk rih. Kan tuahnak a sau rih lo tikah mipi sin kan ṭhutdir ning si zong ah kan cawlcangh ning si zong ah hin tampi kan i palhnak zong a um kho ko. Hi tikah hin mipi lei dirhmun in a ruahpiak zia nan kan thiamnak ding caah khin nawl duhmi hna si. I atu ah Vaurawng a rak zohtu vialte zong nih hin CDF Thantlang a dirkamh bak kan um la cun CDF Thantlang zei i a rel huaha lo ve mi thazaang zong a pe ve lem lomi zong tampi kan um lai ka zumh. I hi tikah kan cawlcangh kan ṭhutdirnak cio ah hin CDF Thantlang lawng zong si lo kannih Chin ralkap mi a tam u cu kan no tuk rih tikah kan zia thiam lomi tampi a um kho. Hi tikah i palhnak tu i zohpiak si loin khan zeitindah ka bawmh khawh hna la timi thinlung put in i zuan hna u lo ti khi hawihlan cem ah khin sawm kan duh hna. I nai hrawnghrang ci kua ah khin a um ngaimi cu khi hruaitu te lei si zong ah ralkap lei si zong kan cawlcanghnak tete khi mipi lei nih a a si deuh lo hoi ti bantuk cun pakhat khat sunghnak bantuk maw pakhat khat kan van ton tikah khin ngaihchiat rup zong in cun a si kho ko. Khi tikah a cuanh tu in khin nan kan cuanh pah in ka thei le khi bantuk si lo in khin thazaang tu i pe hna si law i hrim ṭhan hna si law kan sining kha hinak tam in khin kan miphun caah bung deuh hna usih ti zong khi sawm kan duhmi hna si. I ralkap a si cuahmah mi zong nih zei ruang ah dah hriam kai tlaih, zei ruang ah dah hi rian hi ka ṭuan ti khi kan i theih zong khi a hau ngai ve. Mipi caah rian a ṭuanmi kan si caah hawi hlei in har kha kan i timh ka tein ralkap kan luh ka tein kan rak i thimmi zong a si caah kan harsatnak deuh le cun kan tlamtlin lo deuhnak tampi a um men la, kan thabatnak tampi um men la. Khi tik zong ah thachia lo tein cun kan mipi zawnruahnak le dawtnak he cu hlan kar kan hlan bantuk in khan a tang rih mi caan zong ah hin kar hlang rih ding zong in khin ka van in sawm thotho hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a pe chantu vialte hna zong nih thil pakhat khat a bia atu ralkap nih an kan Thantlang si ahcun an kan neih cuahmah mi khi a lo. Khi bantuk a si tikah khin tha chia loin thazaang tu la hna si thla cam hna u si i pe chan deuh hna u si law ti hin kan dothlennak hi kar kan hlang kho deuh ko la ti zong khi van ruahchannak zong khi nei ko hna u si ti zong khi sawm kan duh hna. I kan zapi tein kan i tel a herh. Hi dothlennak hi pumpak pakhat ca a si lo, cun a phu pakhat ca men a si lo, kan miphunpi ca a si caah kan zapi tein kan ṭanruan lawnglawng ah khin teinak kan hmu la. I kanmah le kan si khawh ning cio in hi dothlennak hin kan i tel kho dih i thla cam kho mi nih thla kan camnak in siseh, a pe mi nih kan pekchanhnak in siseh, cun hriam ai tlaih mi nih kan nunnak pakhat te kan i pekchanhnak in hi dothlen khawh dih mi a si. Hi lakah kei ka thazaang a um ve lo a si ahcun hi tluk mipi hna nih, hi tluk kan pasal ṭha ṭha kan ṭha nih an kut le an ke si, an mit in an hna, an nunnak, an sining dihlak an pek. Keimah nih hi kan miphunpi dothlennak caah zeihmanh kai tel ve lo a si ahcun minung khi Laimi i hi bantuk hna kan i tel ve lo ah khin cun a tlamtling lomi bantuk khi kan si ko hnga. Cucaah cun hi tluk kan miphunpi i sining dihlak neihchiah a leng in si lo neihchunmi kan pek cuahmah lio ah hin kanmah zong kan sining in hi dothlennak hin a tel ṭhan ding khan sawm kan duh hna. Atu hi kan donghnak a si lo, kan i thok cuahmah lawng a si rih. Hi pin ah zeicen kan doh lai kan thei lo. Hi tikah hin pakhat le pakhat i awṭawm lo tein, i uhṭanh lo tein khi thazaang tu i pe hna siam hun khi te tlang tangrual ding khin sawm kan duh hna. Alangpar in a cuanh lawng cuanh zong khan kan i palhnak ding hna a um a si si ahcun a hlan in rak kan chim ko u. Hiti hin nan um tu ding si lo, hiti hin lo ṭha hnga ma ti bantuk kha ruahnak kha i cheu ko hna u sih. Kan i palh hnu lawng in nan kan chimh a si ahcun cucu cu san a tlai lo. Caah cun a hlan kan tein thazaang zong ram pe u, rak kan chim u, thla zong rak kan campiak u. Cuticun kan miphun hmun khat te kan ṭangrual hna la le teinak zong kan hmu ko la. Nan pekchanhnak cungah kan i lawm tuk. Hinak tam chinchin nan pekchanh khawh nakhnga ding caah Pathian in nan rianṭuannak cung cio hlum pe cio ko hna seh ti kha nan chim ka duhmi si. Tampi. Kan i lawm tuk chinchin. Na line na van ṭha i ṭha tein bia na van kan ruah khawh i nih hnu zong a ṭha ko lai dah tiah zumhnak ka nei. Caan zong kan van la ṭhan lengmang lai i kan i lawm taktak si. Asia cun tuzan ah a rak kan zohtu mipi tuzan ah hin hika hin Thantlang Council International tiin kan hnulei te ah khan Thantlang peng dihlak nih dirh a si. Cucu tuzan ah a rak kan hruaitu hna kan hruaitu bik pahnih hika hmunhma an rak ṭhu i Reverend M Thawng Kam hi President TCI i a kan hruaitu kan President a si. Cun Alec Thawng hi director in ma kan kal ma ma ka ka van i fiang thlu lo le nanmah te nan van i chim ve ṭhan te lai i coordinator deuh ma si ma director deuh ma ma zei ban ti kha ka van fiang deuh lo ka hin a kan hruaitu bik pahnih an um i tuzan ah Pu Alec Thawng zong hi vaurawng si loin TCI min in dirhmun in tuzan hi hika hmunhma a rak ṭhu ve. I hika hin Reverend M Thawng Kam kan pa TCI kan president a simi hi kan van sawm hmasa lai i Thantlang peng venhimnak kan ti tikah Thantlang peng popo Thantlang CDF lawng si lo than mi zei poh kha kan dihlak in kan si dih kan i tel dih i ṭuanvo kan nei dih le kanmah le dirhmun cio in ṭan lak i i bawmhchanh viar kha kan hauh ca khan kan dihlak in kan biapi taktak. Asiahcun hika in kan President M Thawng Kam kan van sawm hmasa lai i TCI lei a kan hruaitu bik nangmah caan siseh. Kai lawm. Hmasa bik ah vaurong kha upat kan pek ṭhan fawn hna. Nan retheihnak le thawng nan kan zamhmi le thawng nan kan thanh lengmangmi cungah hin lunglawmhnak bia ka van chim ṭhan. TCI kong van chim hlan ah he tunai bia chimmi chinchin kha a cung i lunglawmhnak bia van chim ṭhan ka duh ve ṭhiamṭhiam. Chinchin hi Thantlang TBC Thantlang Baptist Church i ka ṭuan lio ah mino te a si i church school ah ai pe i kan mucu ah a ṭuan i a no deuh lio te a cutzat deuh hlan tein zumh awk tlak tein a ṭhangmi a si le atu kan ram le kan miphun nih harnak a van ton tik zongah hin a zaam kho a si, khoika khoika zongah a kal kho a si. Sihmanhsehlaw kal duh lo te, zaam duh lo tein ram bak ah a um ve i meithal tlai in a dotu cu si lo hmanh selaw herhnak kip ah a cawl a cangmi a si le tu ka van hmuh i bia van chimmi ka van theih tik zongah khan thazaang ṭhawnnak nganpi a ka pek ṭhan lila. Mino tampi nih khua le ram an chuahtak i himnak kawl in le cucun mah pumpak cacawnnak ah siseh cucun chungkhar nunnak kong zong cu a herh lo ti cu si lo herh ko. Sihmanhsehlaw ram nih herh tuk lio caan i mi tampi an chuah lio ah chuak lo te i a um ko mi cungah hin upatnak ka van peknak bia te kha van langhter hmasa ta ka duh. TCI cu Thantlang Council International kan ti le min nganpi kan pek. Laimi cu min nganpi pek kha kan huam ci si ko cu mu. Kan pumpak min hrimhrim hi Pathian min in dawh ngan taktak lawng te kan i pek ko hi. Le cucu saduhthahmi ruangah a si lengmang le TCI zong cu saduhthahnak i min pekmi kha si ko. Thazaang neih cia ruangah a si lo. Kan i hmaithlakmi a nganmi ruangah kan zapi te ṭuan a hau ti ruang i mi kha a si. A kan pek piaktu hmanh hi Pu Zo Tum Hmung a si le a cungah kai lawm ngaingai. Le vei hi kan i hruainak hi president hruainak si loin director hruainak in si deuh seh kan ti le executive director kan ti le Alex Thawng hi kan executive director si i kei hi president tu ka si. Kan pahnih in tuzan hi kan van um. Le hihi tlawm a kong van ti ahcun a hung fiang ko le atu lio kan tonmi hin cun khoika khoika zongah rianṭuan khawhnak ning paoh lam kawl in a bu cio in cawlcangh i fun kha timh cio a si bantuk khan ral a thawh hnu le kan ram buai hnu ah hin a phunphun in rianṭuannak kha Khrihfabu zong in an rak nei, a tlang zong in rak nei, a pengh in neih a si. Cucun mah hawikom ministry ti bantuk zong in rak neih cio a si. A hlei khun in Thantlang peng cu a tuar fak bik kan si ruangah, a zaam tam bik kan si ruangah, zohkhenh hau bik kan si ruangah Thantlang peng chung i kha bantuk rianṭuannak kha hmun dang nakin a tam zong a tam khun ko la. Khrihfabu nih an rak ṭuan, hawikom rual nih an rak ṭuan, organization nih ṭuan kha ti khan a um tung le kan focus area ai khat, kan i tinhmi zong kha le ai khat ke bawmhnak ding ca i source kan ngahnak zong kha le ai khat le cucaah hi vialte hi i fun deuh in i thei deuh in rian ṭuan ṭiu selaw bai kan hma kal deuh in man a nei deuh ko la ti ruahchannak bik he tuahmi si le cucu cu chungah cun CNF rianṭuannak, CDF rianṭuannak, IDP pawl kong vialte kha ai tel dih ko. Le cucu kanmah lawng nih kan tuah la ti si loin kan miphunpi le Khrihfabu le bu tampi nih tuahmi chungah kannih Thantlang peng zong a hleikhun i ṭhathnemnak kan neih khawh bangah kanmah hmun bik kanmah hma bik pei si cu ti ruangah tuahmi kha a si le bu dang dirh phun i ruah ding khi si loin a um ciami rianṭuannak i naihniamnak ding ca i pehtonhtu a si ti khin ruah khi a hau ngaingai ding a si. Kan thok lawng si ko le zei ngaingai zong hi kan ti kho rih lo hi le kan i hmaithlakmi cu ral teinak a si ko. CDF ṭhawng hna seh, CNF ṭhawng hna seh, ramchungmi thinlung i khat a si law thazaang fun i si ti kha a si. Ramleng kalmi tam tuk a si cang caah US ummi lawng si loin global level in global min kha tam tuk cang caah international siseh kan hei timi kha si ko cu. Le cucaah hmunkip ummi hna nih hi caah hin thinlung i fun a si ti ruang i kan tuahmi kha si ko le cucaah hi rianṭuannak zawn ah hin tampi i bia i ruah le thawng i theih le ṭuanṭi thazaang chuahṭi kan hau ko lai ti kha biahmaiṭhi te ah van chim ta ka duh le na van ka fial thengmi kha si lem lai lo nain chim te kan duhmi kha si ko la le cucaah Pu Mawi van van peh ko ning lo. Siseh siseh na siaherhmi paoh kha van chim thluahmah ko. Thantlang tonmi kha si ko. Zahan maw ṭian zan lei zongah khan maw nan rak chim nan rak au cang men ko lai i a van ngaitu cio hna zong nih hin rak theih ciami ṭhing lawng te a si men ko lai. A ngai rih lomi um sual zong si le nolh bantuk zongah van cang ko seh. Kan CDF le kan hmunkip i kan CDF le kan CNF hna ba ngaingai in nan cawlmi kan rak theih peng tikah hin cu nan cawlmi lila nih cun thazaang a kan pek ve. Cucun kanmah zong kha thazaang kan van neih ve deuh tikah nanmah zong ca zongah thazaang a rak si kha kan hngalh. Ralhrang hna sac a runrun in Kawl in Kale lei in Mindat lei ti bantukin a lamkip i an rak kai cuahmah timi vialte hna zong he tiah nun thap taktak i nan an rak kham hna le an rak hrawh hna le an ṭhawnnak thawng kan rak theih ah khan kan di a rak riam ngaingai. Kanmah ṭhawnnak men a si lo, Bawipa si ti zong kha kan i ruah. Zeitindah Bawipa kan ti ngam ti ahcun hi ral hi kan huam ruangah tukmi a si lo, rat hnawhmi kan si, hrawh ding i timhmi kan si. Cucu kan zoh sawh tikah kanmah thihnak ding a si. Cucaah cun humhim a hau ti ruangah hi dohmi a si ko caah hin Bawipa nih a kan theihpiak tiin kan i ruahmi bak cu a si ko. Le cucaah CNF hna ṭhawnnak, thabatnak, CDF hna thabatnak, retheihnak vialte kha upatnak kan in pek lengmangmi hna cu a si. A si khawh chungin dirkamh kan in timh pengmi hna zong cu a si. Cu lio ah cun nai ah Awtu tlang an lak ti kan van theih ah khan kan thachia bak ko. Kan thachiatnak cu aho kan mawhchiat hna si loin mawh i mawhchiatnak si loin Awtu tlang an lak i Hakha in Thantlang duhtawk i ral an kal khawh ahcun hi vei ke innka onhpiak bantuk khi a lawh cang caah khin cucaah cun himnak ding caah fak tuk i a kan dawntu a si caah kan tha a rak chiatnak si ko. Kha ka ummi kha kan mawhchiat hna lo. Tha ai rual lomi hrek cun ral tuk ahcun sungh caan tei caan kha um phung si ko ti zong kha kan ruah. Le cuti kan thin a phan bu ah kan zaam la maw ti tikah zamnak ding kan nei lo cu tiin a Laimi rengreng zong hi zamnak kan nei lo. Thantlang a hong kangh Thantlang an luh dingmi kha kan Laimi kan Chinmi dothlennak caah a rawk dengdeng ding bantukin vei nan ruah ti zongah an ti hnga khakha ai naih ngaingai ko. A ruang cu CNF umnak a si ruangah khan si le hmun hlumhmi a fekmi hmun hlum kho lo an um sual ahcun cucu rawhnak ding lam pakhat cu si caah hin Thantlang duhtawk i an luh dingmi cu kan miphun caah a him lo bakmi a si. Cucaah cun dawhawh Thantlang hi khi fak khun in kan ṭan hau kan ti pengnak hi a rak si cu. Aho sin hmanh in kan i cheu la tinak si lo, aho he hmanh kan i pheu la, kanmah zawn te lawng kan ruat la ti si lo. Hi tilian pi bantukin a van kan fenhtu ding kha zeiti tal in kan rak ṭhek in kan rak kham kho la maw? Cucaah cun a hleikhun in cawl a si lo ti bak kha a si ko le. Cucu kan tonmi a simi thil cungah khan kan tha cu a van chia. Sihmanhsehlaw thachiatnak he dernak ah kan hman lo dingmi tu kha a biapi le cucaah cun CNF si hna seh, CDF hmun kip ummi si hna seh, a bur i van i bur kha a hau ko tiah kei ka ruah ko. A Thantlang cu rawk rih cang cu te chim awk um lo. Sihmanhsehlaw khika pin lei a rawk rih dingmi vialte van tuak tikah hin zoh awk a ṭha lo. Kan thai rual lo ti ruangah kianh men awk bak an ṭha lo. Thachiatnak si sual hlah seh, kan Laimi tuanbia hi tlawmte van zoh ahcun Tuluk ram in kan ra ti si. Cu Tuluk ram i kan ra timi zong cu ral an i tu le an rak sung le ti khan vai van ṭumnak kha i thawk dawh in an chim. Ral sung i i thawk ke zamah nak in a rami si dawh in an kan chimh cu mu. Ngaih nuam lo sihmanhsehlaw a si ko rua cu. Cuticun kan rak ra lengmang Kawlram chaklei in in kan hong lut. Khi Hukawng Valley hrawnghrang ah zeimaw can van um si. Atu Kawlram lai chaklei laifang chaklei deuh kap hrawnghrang zongah nehnang tampi rak um si. Van i thawn lengmang van i thawn lengmang Kale Kabaw Valley ah um a si. Hmun ṭha ṭha dawhawh rak pal thlu a si caw. Le kha karlak i ummi i ennak le kha karlak i a ummi ral harnak an rak in khawh lo ruang ah dawhawh an kai lengmang an kai lengmang le a donghnak cun atu kan umnak ceu hi kan phak cu mu. Hi pin ah hin khoika hmanh ah kalnak ding lam kan nei ti lo cu. Pathian nih innka a kan onpiak caah pemnak ding hmunthar kan neih ti lo lio ah hin vulei ram ṭha bikbik tu ah a kan phaktirmi hi cu kan hmunhma a kan pek ciami zamnak ding dang a um ti lomi kan hmun a haumi hmun sersiamnak dingah le humhimnak ding caah Pathian nih hi ram hla i a kan phaktirmi bak kha a si mi kha a si ko. Le cucaah cun khoika hmanh ah zamnak ding um lo. Himnak ding caah kan zam tiah ram a hngakmi hna nan ti len men ko lai. Malaysia nan kal men ko lai. Khoika khoika hi ral hi doh le i chan ve tim lo i nan zam tikah hin a ram bak nei lo lak i kan umnak ding kha a si la ti bak kha hngalh ding si ko. Le cucaah cun a um rihmi hna nih mino hna nih nan tan bak a hau si, nan um bak a hau si. Hmailei kan tuah dingmi kan tuah te ko la. Atu kan tuah dingmi kan tuah lo cun hmailei tuah dingmi kan tuah kho hlei ti la lo. Cu bak cu kan kan miphun dirhmun a si le cucaah cun hi kan thin a phang, kan thin a ban bu ah kan lung a dong lo. Kan lung a dong lo ti men men i thut hi si lo. Rian ṭuan a si, thawh a si, i pek a si. Cucu a biapi tuk hringhran le hi khatlei kam ah cun Kanmah nakin an ngan tuk ti rumro hi ruat hlah usih. Kan ral dohnak thinlung dawh ai can lo cu. Kannih cu kan miphun le kan ram ca taktak ah kan si. Atu ralhrang SAC kan ti lengmang mi fial chommi an si ko cu. Le cun kan i lo bak lo. Cucaah cun khi kan tha chia hlah selaw nun a thap cangmi hna nun hi upat in kan humhim rih dingmi ram ca i thinlung caan chaw pek hi a herh tuk ko ti kha cucun thin i rualnak i ruannak lei kap i kan kal herh tuk ko ti kha ka van nolh ṭhan ve ko hi. Cucu TCI nih kan i tinhmi kha si ko. Kai lawm. Tha tuk si. Atu bantuk na hon chimmi dirhmun kha a herh takmi a si. Zei bantuk phu kan va dirh zongah min kan va bunh zongah atu kan i tinhmi kha a bikin Thantlang peng a lam kip i ṭuanvo neitu vialte thazaang a petu dirhmun zong cu a biapi taktakmi hmunkhat te lungrual te kan ṭuan peng khawh nakhnga ding caah kan ṭhihruaitu zong cu biapi taktakmi a si. Atu atu bantukin na hun chimmi chungah khan mi tampi zong nih a fiang lomi an um zongah an hun fiang ngai lai. E a ṭha. Asiahcun hika hin kan line ṭhat lio te hin chinchin lengmang cu van sawm pah le biahalnak biahalnak ngaingai hi kanmah lei kap nih hin hal awk hi kan thei tuk ti lo. E anmah nih se herh paoh kha van chim kha a hau. Le hi kan pu Alek Thawng ha chikhat te ka van sawm ta lai i amah nih hika TCI kong he pehtlai in Thantlang peng venhimnak kong he pehtlai in a se herhmi te cucun TCI nih hi teh atu bantukin biahal si loin atu venhimnak ca hin van tawlrelnak le van cawlcanghnak te nanmah TCI lei min hruaitu lei kap tein tawlrelnak hna nan nei ve maw ti zong kha biahalnak zong van i tel pah chih seh law Pu Alek kha nangmah caan van si ta seh. Si Pu Mawi kai lawm le kei hi cu ka hmurka a ṭha he ṭha setsai lo he khan hopo nih theih lengmang mi kan si i khi kai ai ziak mi lawng te kan si cang ka ti ko lai cu. Ni ni ah atu TCI zong cu rianṭuan hram domh kan i timh cuahmah lio lawng kha si rih. Zei ngaingai kan tuar rih lo, kan i timhlamh lio kha si ka kan president zong nih a van chim bantukin. Sihmanhsehlaw kan theih dingmi ah tuzan ah tawite chim ka duhmi cu zei bu kan si hmanh ah, zei bantuk organization kan dirh zongah, zei bantuk i kan i hruai zongah, kan thong thluahmah la le ral kan tei la, kan thong thluahmah la le hawinak in ti bantuk lungthin kha ahohmanh nih kan neihmi a si lo. Kei ka chim lengmang tawnmi vau rong zong ka chim lengmang mi kha nan thei a theimi nan um lai i kanmah le kan zawn cio ah kan biapi dih. Kanmah le kan zawn cio, kanmah le kan rian cio kha tlamtlin ai zuammi kan si dih a si ahcun, kanmah le kan zawn cio kan rak tlamtlin a si ahcun kan tei ko la ti kha kei ka bia zungzal si. Cucaah nihin ni ah ramchung minung an biapi, kan ralkap hna, Chin ralkap vialte an biapi. Kan chim lengmang an thilsu piaktu tiang in an biapi i khuanu khuapa, nungak tlangval, mino ngakchia tiang in kan biapi dih. Miphun dothlennak timi cu ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak i kan i telnak zawn le kanmah le kan zawn cio i kan dohnak kha miphun dothlennak timi cu si. Le tawi tein tuzan ah chim ka duhmi cu ngaih ai harh deuhmi zong nan um kho men natein ka palh sual si le a ruah zia ka thiam mu law. Nihin ni ah hi vei ralhrang hna nih hin Chinram an zoh tikah, Chinram an kan doh tikah hin an target an dohmi cu, tei an i timhmi cu CNF an si. Zeiruangah ti ahcun min timi kha CNF ah a um. CNF kha an tei i fawinak kan chim ahcun kan base, kan hmunhmapi Victoria Base kha hi ralhrang hna nih an lak i siloah cawl kho lo i an tuah i asiloah an tei a si ahcun cucu Chinram kan tei cang tiah sex nih hin, sek ralkap pawl nih hin, cozah nih hin an chim dingmi thil khi si. Thantlang CDF kha hong kan tei hna selaw Chinram kan tei an ti rih lai lo. Hakha CDF tei hna selaw Chinram kan tei an ti rih lai lo. Zophei CDF tei ah Chinram kan tei ti an ti lai lo. Atu i Victoria Base, Thantlang peng i a ummi Victoria Base kha tei muisam a ken sual si ahcun Chinram kan tei tiah an ti dingmi si. Cucu propaganda a si i ral an i tuk tikah kan chim bantukin Kalaymyo KKG area le tiko selaw Taingen hrawnghrang le ti bantuk an kan tei zongah Chinram kan tei an ti lai lo. Atu hi Chinram kan tei tinak ding caah atu Thlantlang ah ralkap a si khawh chungin an van i thlah i an kan hon hnawh thluahmah mi hi a si. Cucaah cun keimah i pumpak i ka hei ruah tawn ve ning ahcun pengkip in tlangkip in CDF kan dir. Kanmah le kan zawn cio ah kan ṭhawn i kanmah le kan zawn cio ah kan rian kan tlamtlinh cu zakhat ah zakhat tuan deuh ka chim bantukin kan teinak ding a si lai. Sihmanhsehlaw atu ah a biapitnak hmun Thantlang ah khua ah Hakha in Rungtlang in ralhrang thazaang a ṭhawn biknak Lairam chung i Chin Pyine chung i a ṭhawn biknak Rungtlang in thazaang an i lak i Thantlang ah olte in duhtawk in an luh an chuah i Thantlang an control ṭhan i cu hnu i Thantlang ah an thazaang a ṭhawn hnu ah Victoria Base lei ah Thantlang peng khuate lei ah pakhat hnu pakhat in an kan nawr ahcun cucu annih nih an i tinhmi si. Cucu Chinram tuk Chinram tei ding i an i timhnak lam cu si. Cucaah hi Thantlang khua an lak ṭhan i Thantlang peng an kal ṭhan i Victoria Base lei ah cawl kho loin sek ralkap nih an kan tuah sual a si ahcun cucu kan Chinram dihlak an kan tukmi ah anmah zong nih an ruahmi si, propaganda a si. Cucaah a biapi taktakmi dirhmun ah kan dir. Cucaah cun hika zawn ah Ka chim duhmi cu atu lio ah Chin ralkap ah ka lut ve. Chin miphun ka si i CDF ah ral ka doh. Hi ralkap ṭhalo hna hi ka doh ve ko tiah CDF ah a ummi vialte Hakha CDF an si ah, Zophei CDF an si ah, Lautu CDF an si ah, KKG an si ah, Tonzang CDF kan si ah, Matupi kan si ah, Mindat kan si ah, a ngaingai ti ahcun atu ah hin kan thazaang hi ahohmanh nih sawm hau loin le ahohmanh nih i hrih khawh hau lo tein khoi atu cu hi ralhrang hna nih an i tinhmi Chinram an kan dohnak a source bik a simi a hram bik a si tiah an ruah i tei an kan timhnak zawn hi kan kham a hau tiah nihin ni ah kan thazaang kan fun caan a si tiah keimah nih cun ka ruah. Cu si lo i kan peng ah an ra rih lo, kan peng ah an rat tikah kan doh khawh tawk kan doh ve ko hna. Kan hmunhma an rat lio ah kan doh khawh tawk kan doh ve ko hna i kan hmunhma an lonh cang si lo ah kan hmunhma an phan rih lo, si lo ah kan hmunhma ah ral a um lem lo tiah kan um ding a si ahcun cucu ral doh i kan i thawh chen kha kan tlolh khawh men tiah ka ruah. Dihlak tein ra hna seh ka tinak si lo, sihmanhsehlaw nihin ni ahcun si khawh chungin kan thazaang kan fun i a si khawh chungin hika hmunhma hin kan i bawmh caan a si. Zeicahtiah hika hmun in kan tei ahcun hmun dang ka dang ah ṭhawng ngai in kan Chin ralkap kan dir ko hmanh ah Chinram kan tei cang tiah an ti khawhmi dirhmun ah kan dir ti khin kei nih ka ruah. Ka palh khawh men, keimah pumpak ka ruahnak zong a si i cucun nihin ni ralhrang hna nih an i tinhmi le an kan rat hnawh ning muisam zong mah cucu a kengmi a si i cucun kan theih bantukin tuan tein vawleicung pumpi theih in hi ralhrang Kawl ralhrang uknak ṭhalo dohnak ding caah international in theihmi cu CNF an si caah hin CNF base lei ah hin a si khawh chungin an rat hramhramnak le an neih cuahmahnak zong a si ti kha ahohmanh el awk ṭhalo in kan theihmi si ko. Cucaah cun nihin ni ah a biapi ngaingaimi dirhmun ah kan dir caah hin hi Thlantlang peng venhimnak kan timi hi Chinram venhimnak he tam tuk in ai thlau lo tiah kan ruah khawhmi a si. Zeicahtiah cun atu i ka chimmi ruangah khan le kha bantuk ruahnak a um ruangah khan hi Thlantlang peng an kan tei i Victoria Base an kan tei khawh a si ahcun Chinram kan tei tiah ti dingmi dirhmun kan dir. Cucaah cun khuate dang va kal i peng dang va kal i va tuk kha a hau lo sek caah cun atu i sek ralkap caah hin hika Thlantlang peng an kan tei ahcun Chinram kan tei ti tluk in an kalpi dingmi si. Cucaah cun a biapi taktak i Falam CNDF an si zongah siseh khoika dangdang CDF vialte zong nih nihin ni ah Chinram kilvennak ding caah ral tuk ah kai thawh ko a timi popo nih cun mah hi Thlantlang peng kilvennak ding caah hin Chinram kan kilven ti tluk ruat in hika zawn ah hin kan thazaang zeimawzat kan i hlum i hmunkhat te ah ral kan doh ṭi ṭan hi a si hrimhrim ko rua ti hi kei cu ka lung ah a chuak ngaimi si. Cucu ka palh sual a si le ka lung duh fah tuk ruangah ka chim sualmi zong si men lai nain nihin ni kan ral dohnak hi kan thazaang kan fun lo cu a tei kho ding kan si lo timi cu ho paoh nih kan pommi a si. Kan i fun thiam lo le hmunkhat te kan doh thiam lo le kan dihlak ah hi pakhat kan si timi lungput kan neih lo paohpaoh ahcun kan ral hi kan tei kho lo men. Cucaah cun pakhat kan si, khoika zawn i ral a um zongah a biapitnak hmun paohpaoh ah kan kal i kan doh awk a si ti hi tuzan ah hin van chim ka duhmi si. I cu vial cu va si ko selaw Pu Mawi, tampi lawmnak ka nei. Tha tuk ai, kan i lawm tuk Pu Alec. Tha. Siseh hika chinchin bia lengmang kan ngai rih ko lai. Hi update kha kan neih si le atu chinchin nih a van chim khawh hin update kan tuah lai. Hi chinchin siamah chinchin ka van sawm ṭhan ko lai. Atu lio i kan hon Pu Alec zong nih a van chimmi kan thazaang funtom herh ti kha kan innchungkhur khar i ngakchia bik zong nih a ti tawn, upa cem zong nih a ti tawn mi kha si. Kan dihlak in thazaang fun a herh ti kha kan au lengmang la tu tiang le kan i au mi paohpaoh kha kan i fun kho hoi lo. Le thu in cu zawn te ahcun van in hal pah chih ka duhmi cu atu lio kan dirhmun in zeitluk in dah lungrual a herh, zeitindah thazaang fun hi tluk a herh kan ti lengmang mi hi zei ruang hin thla biatak tein kan i fun khawh lo a ruang bik a um maw timi te zong ka van in hal chih duh i nangmah nih na hmuh ning kha na van kan chimh dingmi kha si ko. Kha te kha cucun a dang na sia herhmi zong kha na van peh chih khawh. Siseh tampi kai lawm. Ralkap lei cawlcanghnak hi cu ka thei tuk lo le a chim zia hna hi ke ka thiam tuk men la lo nan duh ning hna in ka chim khawh lo zong ah ruah zia ka thiam lo. Thazaang funtom cu a herh bak. A ruang cu atu nai ah khan UNF zong nih khan a chim cang mi khi si. Thantlang peng atu Thantlang i a ummi ralkap pawl kan kham hna khawh lo a si ahcun Thantlang peng zapi lawng si loin khan Lai miphun Chin miphun kan dihlak caah a poi ngaingai ding khi a si. A ruang cu atu Thantlang peng i Thantlang in hin ti ko si mah Thantlang in hin khi Mindat Matupi Kanpalet a dangdang Chin ralkap a simi paoh cu ka hin kan i chawhlehnak si kan tinṭan kainak hmun kan hriamnam zerhnak hmun kan i chawhlehnak le kan kan zeizong vialte ka hika hin ai thokmi lawngte a si caah hika i a ummi biatak te i kan tei hna lo ahcun a dang CDF ca vialte zongah khan tampi harnak zong a kan pe khomi khi a si. Cu ruangah cun kan thazaang i funtom cu a biapi bak i zei bantuk a si hmanh ah atu nai ah kan theih cang bantuk khan lungrual tein kan doh ṭi hna ahcun hihi cu zenh tuk ding zong khi an va um lem hnga lo. Cucaah cun thazaang i funtom kha cu a pakhatnak hin cu a biapi bakmi si ko tiah keimah zong nih ka hmuh khawh ve. I zeitindah hruaitu te cio le a dangdang zong nih khin an hei ti hnga. A chunglei ah zei bantuk harnak ti khi cu a um tuk lai ding zong khi ruat cu ka ruat ve lo. A ruang cu kan i timh ciomi cu mah hi kan ralhrang tei kha a si ko caah khoika hmun khoika hmun a si zong a harnak hmun i raldoh kha cu mah a dang CDF cio zong nih an duhmi a si ko la ti zong khi ka zumh ve. Cun Camp Victoria an i base peng ko cu kan zapi tein kan theih ko caah hin hmun dang ah an kal lem lo ahcun hmun dang i va um lo hmun dang i tuk awk um lo i va um peng zong cu a phung zong si lo le tuk awk a ummi le i kal paoh kha cu kan rian zong a si ko rua ti khin keimah zong nih khan ka ruah ve mi a si. I mah kha cu vial cun hei si seh law cun kan ralkap pawl Chin ralkap pawl hi tampi ka upatnak hna khi van langhter ta ka duhmi si. Cheukhat cu CDM a tuah i ralkap ah a lut Chin ralkap ah a lutmi hi an um hna. I CDM an tuan an tuah tikah hin an innchungkhar kha an harsa ngaingai. Nupi a neimi hna an si tikah fale zohkhenhnak innchungkhar caah pa cem an si. CDM hna an tuah rih chinchap ralzaam rih chinchap cu bu i hriamnam i tlaih rih hriamnam an i tlaih tikah phaisa tampi an hmu bak lo. Tuzaan ah maw thaizing ah maw ka nunnak zeidah a lawh la timi bei ma bei lo i an an um bu ah ram le miphun caah an pawn kel an rian an kaltak pin i hriamnam ai tlaihmi vialte hna hi hika hmun hin upatnak tampi khi ka pek hna. An an cun anmah hrimhrim lawng si lo khan an innchungkhar khar an nu le an pa an fale an nupi le zong khi an ṭhawng tuk. Hi bantukin an pasal le an fale hna thazaang an pek hna ram le miphun caah an i pumpeknak cungah vuivai lo tein an zohkhenh khawhmi hna thazaang an pekmi hna hrimhrim khi hika hmun hin upatnak khi tampi ka pek hna ti zong khi van chim ka duh chapmi a si. Cun ralkap hriam ai tlaihmi paohpaoh hi hiti kan hei hiti atu kan um kan hriam kan i tlaihnak kum hnih tuk a van si cang tikah cheukhat cu innchungkhar khar harsat ruangah maw thil pakhat khat ruangah ai ngolmi zong cu an um ve i pawcawmnak ding caah tiin rian dangdang hmun dangdang zong a um kalmi zong cu an um pah ve ko. Sihmanhsehlaw a tam u cu kan an thinlung hi a zor lo, kan thinlung hi a zor bak lo. Khawhmi te hi pei kan ram caah a si cu timi thinlung put tein lung zei bantuk harnak an ton zongah an zawt hmanh ah sau deuh i dinh hmanh si loin khin siaherhnak he sakhan hna an zaw ko tikhan an dam lo tuk lawmmam si ahcun cuticun um to ti an rawl ei ti din hmanh a hman lomi ah an zawt tuk bu hmanh ah kaltak siang lo tein ram le miphun an vennak cungah hin kan ralkap pawl cungah hin kan i lawm tuk ti khi van chim ka duhmi si. Kan mipi hna zong nih zei bantuk caan paoh ah thazaang pek khawh khi i zuam peng hna si ti khi van nolh ṭhan ka duh. I kan hnulei zong ah GTR ah ka chim cang bantuk khin atu zong ah khan nolh ka duh rihmi cu CDF te CNA te pawl hna i rawl kan khua cio i rawl dawr tete kan tuahnak ah chuncaw te an rak ei tikah hin a si khawh chungin a dawmi zong tampi an um lai. Cu bantukin hi khim le so tein biphai panh tein lum le sa tein rak kan don piak in rak kan zohkhenh piak hram hna u ti khi ka hin mipi zong khi nawl kan duh hna. A ruang cu phaisa hi an nei tuk bal la lo. Ram le miphun ca a taktak ti ahcun ralkap thilri a man fak tuk le but kedenh pakhat hmanh hi i cawk khawhnak ding ah hin a fawi lo. Khi tluk i an thil le an ri he hmanh tlamtling i an i zalh khawh lo lio ah an rawl ṭam an ti hal caan tel ah mipi nih kan sin an rak phak tikah lumsa tein le cun a man fak tuk in rak lak hna lo tein a si khawh ahcun a dangh hna kha rak dangh deuh hei ti bantuk a ṭhumh hna ṭhumh deuh ti bantuk te hna khin kan ralkap zong zohkhenh ding khin kan sawm hna. A ruang cu anmah nih ralhrang an kan khampiak ruang ah dawh kanmah zong zalong tein phaisa kan kawl khawhmi a si cu khi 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 kan ralkap pawl dawtnak hi philh ve bak hna hlah usih ti khi ka hin sawm kan duh hna. Cheukhat ralkap cu ralram ah an va kal ral an do le rawlṭam ti hal tuk i kan sin an rak phak ah kan dawr ah khim le so te hmanh in rawl hmanh an ei rawl rawl ei lo le ting lo tein an khualtlawn hna an peh ṭhanmi hmuh khi an tam ngai tikah khin bantuk khi si lo in kan mipi zong kan i tel ve ti kan langhternak ah kan dawr i rak dinmi CDF CNA te hi cu zei kan ti hnga khim le so tein le cun thaw tein le cun nan dawtnak hna kha tam deuh an rak langhter hna ding zong kha ka hin van in sawm chih hna ka duhmi khi a si. I hi dothlennak cu kan chim peng ho paoh nih kan i tel khawh dihmi a si. I media pawl media pawl lawng zong si lo khin pumpak zong khi mu zeidah a si ti si ahcun thil hi a detail tuk in theih khi duh rih duh hna hlah usih. Detail i theih kan duh a si si ahcun phaisa kha tho hna si law ral kan tei la ma kha a si ko. I kan sining kha pe hna sih law ma kha khan ral kan tei la ma kha si ko. Atu ah o tlang kong hna khi detail tuk in khin zeitindah a si ti bantuk kha kan theihnak thawng khan ral kan teinak cu siseh law an kan chimh viar ko la. Natin kha kan theihnak thawng khin kan ral kan teinak ding khi a si hlei lo. Cun a dangdang cawlcanghnak tete a si zongah a chung tiang theih a herh lomi tiang i kan theihnak thawng khin zeihmanh kan ṭhancho ding khi a um hlei lo. Hi cu a liopi a si caah ral cawlcanghnak timi cu a zapi tein theih phung zong khi a si bal lo. Mah ruangah cun kanmah zong nih khin kan thinlung theih duhnak zong hi tlawmpal tein i veng deuh hna usih law cun kan theihmi hi mipi sinah chim awk a ṭha lomi a si ti kan ruahmi kha cu chim lo deuh zong hin um ve hna usih ti khi chim ka duh. Laimi chung zongah hin khi CDF te CNA a ṭanhmi tampi kan um bantuk in a kan do cuahmahmi uknak a kan lakpiakmi a ṭanhtu zong kha kan um ve. Cu bantuk lila in kan hmurka kan i ṭhing khawh lo ruangah kan mipi cawlcanghnak, kan ralkap cawlcanghnak hna anmah sinah tadin a pemi bantuk phun khi kan lo. Cucaah cun kan hmurka zong siah kan theihmi hi tlawmpal tal hi i sum khawh zong i zuam deuh hna usih ti zong khi ka hin sawm kan duhmi hna si. Keimah pakhat nih bia kan i sum khawh lo ruangah kanmah pakhat ruangah kan mipi kan ralkap nih fahnak an tuar ṭhan lengmang ding kha a si kho lomi a si caah khan kanmah le kanmah zong hi control khawh zong i zuam rih ko hna usih. Cun ralkap a ṭuan cuahmahmi zong nih zeidah a si ti si ahcun hi dothlennak kan tuahmi hi kanmah pumpak ca a si lo, kanmah pumpak miaknak ca a si lo timi khi fiang tein kan i theih zong khi a biapi ngai. Nihin ni ah kan tuahmi kan ya ṭhu te pawl hna hi kan a zungzal ca a si lo, kan ram le kan miphun ca a si ruangah a hman zia zong thiam ve hna usih. Hi kan tuahmi hi mipi sinah lornak le mipi lungfahnak peknak si loin hi kan ṭuan khawhmi hi kan mipi caah thluachuah kanmah caah thluachuah si khawhnak hnga ding ca tiang in khin kan ṭuan khawhmi kan man te khi hman thiam i zuam hna usih ti khi chim ka duhmi a si. Saupi kan miphun caah rian kan ṭuan kho la lo, kan ṭuan khawh chung te ah hi kan ṭuan cuahmah lio min ṭhatnak hmuh kha i tim duh hna hlah usih. Min ṭhatnak taktak timi cu kan tei hnu ah cun kanmah pumpak ah si lo mi nih an kan hmuhnak ah kan dawh kan min ṭhatnak cu um te ko la cu kan man timi cu. Cu ruang cun dingfel tein zei bantuk paoh a si ah phaisa lei a si zong ah kan cawlcanghnak mipi he kan i pehtlaihnak a si zong ah tangdor te le dingfel te tu in khan kar hlang hna usih law cu kan miphun ca kan i pumpek khawhnak kan man cu a si ko la timi te zong khi hika hin van chim chih ka duhmi a si. Thazaang petu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Cun kan herh bakmi cu atu ah kan chim lengmang mi khi si hmunkhat te ah lungkhat te ah lungrual tein kan doh hlawng lawng ah hi ral cu kan tei khawh ding a si caah nang e kei e ti len ding um lo, nang na tlang kei ka tlang ti len ding a um lo, hmunkhat tein kan ṭan lawng lawng ah khan kan tei khawh ding a si ko caah kan zapi ten lungdong lo tein pe rih ko hna usih, ṭuan rih ko hna usih timi ti zong khi ka hin van in sawm chin hna ka duhmi si. Tampi lunglawmh. Kan i lawm tuk chinchin. Bia na chim ah hin na va chim ngeih hi a nuam tuk i thawngpang dik dir te theih van duh i thawngpang ṭha theih duh ahcun ral tei hmasa kha hau timi na van chimmi zong te hna kha se a dik bakmi kha si. Siseh kan i lawm taktak. Update pek ding a neimi nan kut thlir u, a nei lomi nan kut thlir hlah u. Zia pakhat hmanh nan thlir lo. Eh, biak nih thlir. A dam lo cemmi nih pei thlir hi. Um, velo Tluang Sikhar sinin dollar 200 a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Thluang Sikhar sinin dollar 200 na cungah kan i lawm tuk ti langhternak khan kan kun pei beng hna usih law kan i lawm tuk cingchan. Keimah te lawng update nei mi ka si rua tuzing cu. Nangmah te lawng ma si? A dang a nei mi nan um maw? Nan um lo ahcun hi keimah hi keimah nih ka nei la ka thinlun tuk la. Ri ka nei. Oh. Na nei ahcun thlir ca van pe ca cu pei kan duh cu. Okay. Ruak khua khua mi Biak Cung Lian sinin khan dollar 200 a rak lut ṭhan. Kan i lawm tuk tinak ca kan zapai thang kan van pek piak hna usih. Kan i lawm tuk ee. Pathian nih thluachuah pe hna seh. Ka Meli na thlir lo. Tuzing cakai din biakku ka hoih. Tha tuk ne. Ah hi ka hin New Zealand New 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 Zealand pawl nih puvan kha an van sik pah. VK Ling hi tlun aa tim ti rua lo an ti. Zui ta um sau tuk le voi dang ah cun VK Ling sinah hin kan van kuat tawn an ti Australia kha. An van kuat tawn la tu VK Ling kuat lawn a sau tuk tikah kan thawh burnak kha kan vaivuan an ti. Le a zei si hmanh si le a tlun lo zongah a tlun zongah update cu van kan tuah piak ko i tel lo a si kho bak lo ti kha an van ti i hi ka hin Pu Henry Vuan Thang family nih a khua Thangzang dollar 100, cun Pu Tum Peng family Sialam khuami nih dollar 100, 200, an pahnih 100 veve kha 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 tutan Thantlang venhimnak ca tiah an rak i tel ve. Kan pei bek piak hna usih. Pu Van hi a tlun zokzok hau. Tu hi phaisa thawhnak an vai vuan tuk cang. Australia lei pe mi paohpaoh kha hi ka vau ro hon bia kan van cah ta lai o. Vi Keling na tlun zok zok hau cang. Hi Australia lei update pek ding le New Zealand phaisa peknak hmunhma an har cang hi ti kha rak theih. Kha kha Pu Van kha bia ka van cah ta. Kualak na nolh lai maw hi tlunter hau cang hi. Se anih kha kanmah program ah a rami si tu tiang tlun bal lo caah khan tu tiang ka ca ai manh lo tuk ve ai manh lo tuk ve caah si sinain tlun caan a rap a za pah cang rua. Caah cun van i din pa ve la Mipi thei in tlun kan fial ko ro te cang in. Rauh hlan ah cun a tlung ko la saupi cu amah zong caan a nei ve lem ti lo ti kha Australia lei pawl nan thachia hlah u. A vai a caan khi program dih deng ma a van i lim hin cu hong tlung zau ko lai ti kha. A biapi tukmi rian a ṭuan cu mu atu zet ah hin Chinland Club i fundraise tuahnak ding ca concert ah khan he chet amah nih khan kan nungak pawl kha zulh hna le khualtlawnnak ah khan biatak tein a re thei taktak Pu Van hi tuah hin khua kip ah kal a re thei taktak hi zaangfak te khi si a van i lim in cun a rannak in a tlung a ra tlung lai a tlung a tlung cang ko lai ti kha capo bantak pa in Pu Van hi vau ruang ah tun kan fial pa ko cang tina sen lo siseh khate khan update kha ziah mipi a kan zohtu Thantlang ven himnak ca tiah tlang kan au i a zan thumnak si nan kut samhmi update kan tuahmi hi chim tlak lo bak lawng a si. GTRO sinah khuakhuan seh a bun seh nan pek mi zong kha tampi nan pek ti kan theih i a biapi taktak tutan ah khoika nan pek zongah a bik in Thantlang peng a simi paohpaoh a um hmanh pe loin um hrimhrim hlah usih ti kha van nolh kha kan duh ko. Tulio kan dirhmun Thantlang peng him te Thantlang peng kan tei kha kan miphun dothlennak caah him te kan chiah khawh kha zeitluk in dah sullam a neih a ṭhathnem a biapit ti kha kan hon chimmi cangmi chungah khan a um dihmi kha si i mipi vialte zong nih nan kut rak sap u. Hi kan nungak pawl update pek awk nei lo bakin tuzan hi kan thu i meli hna hmai ka kap lo i update pe awk nei lo rak i hol rak ka peu ti au headset tia kha van au ta nangmah caan ka van pek lai update pe awk na nei lo le mipi sinah khan update pek ding mi van hal ta. Siseh pamawi kai lawm. Ah mipi a kan zohtu nan cungah kan i lawm tuk. Nan kan zoh rualrual in tuzan hi kei ka ruahnak ahcun Chinchin nih bia chim le a bia ngaih ah khan an lung kha um ti le aa chawva sam nih nan van philh rua dah ka ti. Cucaah cun bia zong kan ngai pah hna lai. Chinchin nih a hmai ka khap pah lo hi vei lai ṭhat lonak ah kip hmun kip ṭhial in a van ṭhu bia ngaih a nuammi tete bia ṭha ṭha te a kan chim i update tete kan van neih lo ahcun a hmai kan khap hrimhrim lai lo vai rong live van di ter cucaah cun update tuah ding in update keimah le bang cu ka nei lo hi van kan pe u. Thantlang venhimnak caah hin nangmah nih na thawh lo ahcun ho nih tla thawh la keimah nih ma ka van thawh la kei nih le dollar ka nei fawn lo rian le kan ṭuan fawn ṭung lo caah hin kan nih thawh duh zong ah hin thawh ding kan nei lo le kan pum le kan caan te ting kan i pekmi si le ram thumnak ummi a kan in bochan ko hna hi van thawh zau zau van thawh zau zau atu zing hrimhrim ah hin dollar 200 tar update tuah ding ka neih lo ahcun vawrong zong ka ṭhu ngam ti la lo mi hmai zong ka khap ti le ka khap bak ka khap ngol la lo a hlei chin chin hmai zong ka khap la lo cucaah cun a update van kan pe ding in khan kan kan van in sawm hna i Thantlang peng ven himnak caah bia zong kan ngai pah hna lai cun a chawva zong kut kan samh pah hna lai biapi tuk hringhran auto tlang kan sungh kha kan sung a si hrimhrim lo kha timi kha kan i hrim ṭhannak tu siseh i hrim ṭhan ding ahcun chawva kan herh tangka kan herh kan i hrim ṭhan khawhnak ding caah cun kutsamh ko hna usih ti kha ka van in sawm hna pamawi kai lawm. Kan i lawm tuk. E auto tlang sungh hi ral sung ah a ruatmi tampi an um taktak le hi hi ruah ruah palh ngaingai si. I ral kan do cuahmah ral tei taknak taktak Kawlram pumpi ral a domi kan si ti hi philh lo ding si. I kanmah Thantlang peng lawng ral domi kan si lo. Cun kanmah Chin Pyine CNF CNA ralkap le CDF lawng hi Kawlram felnak ding ca teinak ding ca ral domi kan si lo ti kha i fian kan kan i fiang. Cucaah cun Awtu tlang sungh sungh kan timi khi sungh zong si lo cu. Cucu anmah zong nih cu a zeimaw caan ah atu kan ti bantukin kei cu ka ti cu kan ralkap hi a an ṭhawng tuk lehlam ka ti cu hi tluk ralhrang a ṭhawngmi an ṭhawng bak cu raltuk zong an thiam cu kawl ralkap pawl hi raltuk zong a thiam bakmi ke raltuk hna cu vawlei cung hmanh ah a thiam pawl an si lai cu a thiam bakmi an si a rum ral hriamnam zong kan nih he tahchun ahcun a nei bakmi Asian ram chung hmanh ah ke ral tuk ahcun pakhatnak hmanh an si lai an timi si cu mu. Cutluk i ral tuk a rak thiammi kum 70 chung renglo ral a tu cangmi ke ral a tu cangmi ralhrang kan nih batak te kan i timhtuah cu kum hnih chung te si cu hi tluk i an kham khawhmi pei ka khuaruah Laitlang i Chinram i Kawl ralhrang an rak kai po i cei cikcek i an ṭhuat khawh lengmang mi hna hi ka khuaruahharmi si. Cutluk i kan ralkap an ṭhawn ti kha kei cu ka hmuh ning khi si. Dernak le santlaih lonak kha pakhat hmanh a um bak lo kan ṭhawng tuk le ka ti cu hi tluk i vanlawng i phomh si letnet ci kah si ralhrang i an ralkap ṭha ṭha miral ṭha ṭha an timi hngawng sen pawl min nei nei ralhrang an van thlah fawn hna. Cucu dohawk bat tak tein kan nih hriamnam kutput hmanh a tling lomi tein hetchet tiah kan ralkap nih an kham khawhmi hna hi cu hi chan chan an kham khawhmi hna man ka khuaruah hi a har taktak Pathian nih a kan umpi tuk caah a si ti kha kei cu ka ruahmi khi si. Vei ah kan ralkap pawl an ralṭhatnak le an ṭhawnnak hi tutan timit operation hrawnghrang i hi tluk an i kahdoh bu i nihin ni tiang an i chang khawhmi bak ah hin kaa fiang kan ralkap kan miphun ralkap hi an ral rak ṭha taktak hi te an rak ṭhawng taktak hi te tika tutan ah hin ka fian mi tu khi a si ra thachiatnak lei si loin ka thazaang hi a ṭhawng chinchin le cucaah kan miphun dothlennak kan tuah tikah pakhat mit pakhat lawng zoh lo ding khuaruahnak pakhat lawng zong tuak lo ding pawngkam minung zong zoh ding a kau bik in kan dothlennak a tuahmi ralhrang a domi PDF zong sina seh mi zei paoh thazaang kan pek khawh na ahcun thazaang pek kha a sual hrimhrim lo nain a pe kho lomi kan si si ahcun kanmah Chinram vennak te ah a si khawh chungin CNF CNA kan ralkap hna sina seh CDF kan ralkap sina seh an thazaang ṭhawntertu kha aho paoh i kan rian a si. Anmah nih khua an khan khan lai hmun khat ah rian ṭuan ṭi le doh ṭi timi kha cu anmah zong nih an duh bikmi si ko caah khan kannih phaisa thotu men nih khan an caah policy va chiah piak ding zong kan rian si lo. Cutin khatin ti zong kha kan rian si lo. Kannih cu chawva thawh bak i a herhmi thilri an i zalh khawh nakhnga ding caah pek bak vial hrawng kha kannih rian cu zapi nih kan rian cu si ko ti kha van pe ka hon duh ve. Asiah cun ka hin kan pa Reverend M Thawng Kam kha ka van in sawm ṭhan lai i update pek ding hi rak kan pe u. Tuzan hi kan um har hi. E kha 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 tu Thantlang peng ven himnak ding ca tlang kan au i update a pe mi hin tlawm tuk le mipi lei kap Thantlang peng ririm zong hi na van kan sik pah a hau. E nangmah caan ka van in pek ṭhan. Tain. Sine chimmi hin nolh lengmang a haumi kha si ko le cu lakah khi pek duh ko nain hmannak lei kap kong ah siarem lo ruangah ai summi ti bantuk hna zong kha um a si tawn le a ngaingai ti ahcun zeipaoh hi kanmah duhning khin tlam va tling viar selaw thil hi fawi te mi si. Raltuknak hrim ahcun kanmah duhning men in a kalmi thil a si lo. Ral kan tukmi nih a ṭhawng tukmi le cak tukmi an si ve tikah kanmah serem ning thil a kal lawngah kan i bawm la ti kan kal ahcun zeitik hmanh ah ral kan tei la lo ti cu a fiang tukmi thil a si caah hin cuti nan um e khati nan um e ti lungtlin lonak lei ruangah nai ṭhumhmi kha ram dawt taktak a si hrimhrim lo. An der bik lio caan kha fak bik i kan bawmh hna herhnak caan kha si. An lung a dongh bik lio caan kha fek bik i kan dirkamhnak kan dirkamh hna a herh bik ci lo caan bak kha si. A ngaingai ti ahcun ram ṭha i ummi kannih caah cun kan ba cang kan ti len ko nain ram a hngakmi le ram ca i ai pemi hna he a pek kan i pek ning cu ai thlau tuk ai thlau tuk lawmlam cu kanmah nan kan nanmah kanmah cio hi atu ah hin ram chungah a ummi hei si ve usih a zammi hei si ve hnik usih law zeitik hin dah kan um hnga ti zong khi van i tuak hmanh u ral a domi ti kha van i sitir hmanh u law hriam a tlaimi kha van i sitir ve hmanh u law zeitluk khin dah hi an harsat ning ding bawmhnak hi zeitluk in dah kan hauh hna hnga ding zeitluk in dah kan i hngah hlang hnga ding khi hei ruat hmanh u le cucaah cun hi kan nih kan ba kan timi hi cu ba taktak a si rih lo ko hi an nih an ba taktak hi an nih an thi taktak hi an tuar taktak hi an ṭap cuahmah hi an zam cuahmah hi an rawk rih la hi cu dirhmun a dir komi kan nih i daithlan deuh i kan um sual hna kanmah serem ning a si deuh lo ti bantuk ruang i kan daithlan ding cu a si hrimhrim lo. Cucaah cun ramleng a phanmi ko vialte hna cu food stamp te zong ei ko si aw cu kan ei ko bu hmanh zong ahcun kan an zawn kan ruah hna hi a hau hrimmi si ko le hi ral kan tei lo ahcun kan pek ciami vialte cu pei kan sung lai cu kan tei ahcun cu teinak nih cun anih hnu i kan bawmh dingmi hna vialte pei a kan chawn dih cu le cucaah cun kanmah ca lila kan ṭuan bak kha rak si ve ṭhiṭhiam mi thil a si. Kan ṭan a hau ko ee. Tlangval hna tho tuah u. Mino hna tho tuah u. I theihter loin um hlah u. Upa le hi chungkhar i re thei cangmi pawl retheihnak zong kan chawn hna awk si ti kha nan i ruah ve hrimhrim awk si cang. Cu pinah hin atu kan ti lengmang Thantlang peng kan ti tikah hin a bing i kan tuahmi si lo hi kan Lairam mipi dihlak le kan himnak ding ca dihlak ah kan ṭan khun a hau ti kan ruahmi thil ah hin ai thupmi cu si sawh hlah usih. Cucun mu a taktak ah thawng kan theih lengmang mi ah hin Thantlang peng pawl hi a CNF zong ah hin kan um theng rua lo, kan cak rua lo. CDF zong ah hin kan cak rua lo le kan cak lo tikah a milu hrimhrim mu hi zong hi a poi taktak mi khi si cu i pek hrimhrim a hau luh hrimhrim a hau cu hnu ah ramleng ummi nih kan i bawmh hrim zong kha hau kan i dirkamh hrim a hau kan pawngkam a thei lomi zong kha i chim deuh ko usih in in i hnek deuh ko usih. Cucaah cun van ṭang ko zei kan ti hnga hi kan i chir kan i chir dingmi hi a fak tuk kan i chir dingmi hi zeitik hmanh ah remh ṭhan khawh ti lo dingmi si Atu hi a donghnak chance kan neihmi bak si le a donghnak chance kan neihmi zawn te hin tlolh lo bak te i kan dir ahcun cucu kan hmai kan hmailei caah kan tuah khawhmi a sang bikmi a ngan bikmi kan miphun caah le a Kawlram pumpi ca zong ah khin kan si ve te la le cu hlan vialte kan retheihnak le kan sivanghnak vialte kha lawmhnak an cang te ko la. Zei kan ti hnga, ramleng chuah lengmang zong kha kan ngaimi hna, ram chung ummi hna zeizat dek nan va si hna hnga, a chimh zong va chim ko hna u, rak hlum ko u, rak um ko u, hi dohnak ding caan thazaang chaptu rak si hram u. Ramleng ummi vialte zong kha ka van in forh ko hna, zei kan ti hnga. Kan i lawm tuk, Thawng. Siseh, update neimi kutthlir. Ah, aho ah zia mipi lei kap nih kan daithlan ko hi tuzan cu. Melin na au mi kha an thinlung tok rua lo. Pucung pucung te hi tlai hnu ong lut la van si ta na sa update ding kan nei lo la. Mi si tu an ong chuak la van that si. Mi dang he kan on em la na van tong na tan. Pucung te update hong ka pe u ti hna lan ka pe duh lo le van si hna. Meli nih Meli nih hal na an pe duh lo le he. Kan lo ko. Van si hna van ka buak piak hna. Cucu a si ngai tak. E tuzan chin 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 hong thu le kei zong ka tha hong tho. E kan i hmuh lonak a saupi cang le. Kan miphun kong hi atu kan pale le zong nih cun tampi an van chim le a zeiti ruah awk hlei zong cu kan thei tuk hlei cio lo. Zeicah kan ti ahcun kan lung a fiang viarmi khi kan lo ko nain kan lung hi a fiang taktak lo maw ti zong cu ruah awk um le. I cu kan lungput nih hin hlah maw teinak hmuh ding hi a phak rih rua lo ti hna zong khi thachiatnak lei kap i van ruah a si ahcun cu zong cu ka ruah caan zong khi um pah cang. Zeicah kan ti si ahcun hi tluk i kan u kan nau bak a simi nih an nunnak a liam thluahmah kan theih ko zong i ngaihchiat ding bantuk zong i kan ruah khawh ti lo ning le nan phaisa thawhmi kan tho leng luang dakaw ti bantuk khin a ṭuan taktakmi CDF le CNA ti bantuk nih an kan ti ko nain a thotu taktak kan van i zoh taktak tikah na thawhmi zeizat van i ti taktak ah kum hnih chungah hin kan thawhmi hi a ngai ti ti si ahcun chimtlak tuk zong khi a si rih rua lo ti khin ka ruah le kan i thawkka bak ah khin dongh dawh in kan um tu kan dirhmun zoh tikah. Cucaah cun thih zong hi kan hrang ah hin zei pipa a si lomi hna khi a lo cang. A ruang cu kan dawt tukmi kan timi kan kaltak cangmi hna kan nu le kan pa le kan u le kan nau hna an tuar cuahmah bak kan i chawn peng ko kan zoh peng ko hna bu ah hi pawl an dirhmun kan fian tuk ko bu zong i hi dothlennak tei ding tiang bantukin khua kan ruah khawh ti lo ning ram ṭhangcho deuh ummi cu khua nan ruat kho deuh an kan ti le a ruat kho deuhmi cu kan lo nain cu hmanh nih khua kan ruah khawh ti lo ning zoh tikah kan dothlennak hi teinak ding tlak in kan lungput nih a pe rua lo hlah maw timi pakhat le democracy e federal e kan ti lengmang mi pawl hi kan sining nih a phan rih lo ko rua hlah maw ti tiang khi kei cu ka ruah caan kha tam ngai khi um cang. Le khat te lei kam ahcun thachiatnak lei kam khi a lo pah ko nain cucu kan sining dik tak hi kan i fian khi a hau cang ko rua ti khan kei cu ka ruah ngai ko. Le atu zong ah kan chim lengmang bantukin ralhrang nih an i timhmi cu Thantlang le Hakha karlak motor zong duh tawk nih chok kho seh ti bantuk kha an saduhthah bak si i atu zong ahcun zeimawzat an hong phan ti bantuk khan kan hong theih cang i ser an timh cang ahcun ser khawh khan i zuam ve ko lai. Thi an ser khawh a si ahcun tu kan dirhmun khi zoh u law Thantlang peng vialte khi Mizoram ah kan zaam ṭhan la ti u selaw Mizoram nih a kan tlum ti lo. Atu i a ummi vial ca hmanh ah khan a fawi ti lo. Cu dirhmun cu kan si atu ah pitar le putar le sifak santlai lo vialte khi zaam duh len zong ah a zaam kho lo dingmi tam tuk an um cang. Atu hin chinchin te pawl hrang hna cun a har tuk la tiah ka ruah. A sining taktak te a va hmumi minung lawng te an si caah khan maw an umnak hmun a si caah. Cucaah cun kei hi biachim zong cu ka thiam lo cun thil khi ka hmuh ning zong a bit ve caah khan keimah le ka khap tawk i ka ka, ka chim ko si ahcun ceilak te tuar rih khi hlah maw cu kan herh rih ko rua lai. Cu kan tuar hnu cikcek lawng ah khin hlah maw lungfim ding phun khin kan um ko rua ti tiang khin kei cu ka ruat le a ruang cu keimah tluk i khual a tlawngmi le thawh le bur kong ah a kenkip ah ai telmi hi an um theng la lo. I cuti ka ti tikah keimah ka thawhmi zawn khi ka chim duhmi si loin an thawhmi kong khi a thei bak tu ka si. Kan miphun nih kan thawhmi hi a tam neih seih lo, chim tlak a si neih seih lo. Cucu a duhmi paoh nih rak ka challenge hna seh. Thong hra cung a thomi minung tlawmte an si rih. Cutluk cun zapi nih kan cawlcangh ning khi si rih. I tuan deuh ah ka chim cangmi ka van nolh ṭhan si ahcun Ukraine te hna i vawleipi nih an bawmhnak hna 1% te khi Kawlram caah hung kan bawm u kan i za ko hnga tiah NUG lei i hruaitu cheukhat nih khin an chim nain bawmh phu kan si hme maw ti khi kei cu ka ruat ngai ko. Annih miphun cu an mirum nih pei an neih chiah chawva vialte an pek hlei ah an mawṭawka vialte khi dasi an thehpiak hna le tawh an bunhpiak hna cu an pasal ṭha hna nih hmang hna seh tiah cu tluk tiang cun an sining dihlak ai pemi cu Kawl holh i kan chim ahcun mati saih kan rak ti tawn bantuk khin ramdang mi zong nih an theihpiak tuk hna zeitluk in dah an tan an miphun cah timi khi kannih miphun thamtham cu a ngai te ti si ahcun Chin miphun chungah a ting i a neimi minung tampi kan um cang. Cu vialte lakah cun thongkhat thonghnih te thawh hmanh ah pei khi i ziaphel nun kan neih rih cu thawh duhnak lungthin kan neih rih ṭung lo. Cucaah cun hi zatzat kan thawhmi te kan thawhmi taktak hi anmah cio kanmah cio in i check taktak usih zeizat dah kan thawh timi khi kan i fiang cio ko lai. Cucu nunnak pakhat te hi vawleipi nih a caw kho lo kan ti cuahmah lio caan ah kan thawhmi phaisa phaisa te tal in seh kan cawl ve tiah cu kan thawhmi phaisa cu kan i tuak taktak tikah chim tlak a si tung lo kan i thok ka lawng pei si ko cu cu hmanh ah cun kan chim kan rel ning a tam taktak khi si cang cu caah kan thawh kha caah kan thawh e ti bantuk ceilak te kan chim cu cucaah cun kan dirhmun hi fiang te kan ti si ahcun kan lungput nih hin luatnak tlak ding lungput hi a nei taktak rua lo ti khin kei cu ka ruah ko. Cucaah cun atu i NUG kong ka van chimmi zawn te khan 1% te khi dawh kan hal hna cu Ukraine an bawmhnak hna kong ah. Cu te hmanh cu an hei kan bawmh lai zong khi ka zum lo, kan lungput pei a hmaan lo cu. Cucaah cun midang lungput cu mi nih an hmuh hna caah cu tiang tiang cun kar an hlan khawhmi si ti khi kan i fian ngaingai a hau rua tiah khan ka ruah. Cucaah cun a zei khom a si ah kan miphun hi zeitluk in dah atu ah hin kan tuan, zeitluk in dah kan cawlcang, hi vialte hi van i zoh hna usih law atu ah phaisa te hna kan thawh ti lomi tete le kan dirhmun zoh tikah hin atu ah hin aho khi a ngaihchia ding le a tuar ding kan um hlei te la lo. Kanmah cio nanmah cio khi an si viar te ko lai. I atu ning te kar kan hlan si ahcun ralhrang nih an i tinhmi cu Thantlang ah minung zeimawzat van chiah ṭhan i Thantlang khuate vialte khi oi khat ah nikhat ah va kal i inn le lo vialte va duah dih thah khawhmi paoh va thah khati khan van nam thluahmah i nam khawhmi tiang paoh nam vial thluahmah khan kan timh ko. Cu chungah cun kan chungkhat le kan unau vialte zeimawzat a thimi le a lomi kan um te lai. Cu hnu ahcun maw kan chim tawnmi Kawl holh ṭheo kan i hlan si ahcun khale ciahmah hle ka ṭhawng timi kan chungkhar le vialte an kan thahpiak hnu ah khan maw kan lung a fim te lai. Cu te tu cu atu ah hin ruah caan kan cu cang. Cucaah cun atu ah kan pasal ṭha hna le kan nusal ṭha hna kan timi nih an neihchun te le an sitawk tein an hriamnam i put in atu hi ramtang ah tlangkip le fingkip ah khat ṭhup in an bawh ve ko hna. Cu hmanh ah cun zenkuan hmanh tlamtling kan pe kho rih hna lo. Cu dirhmun kan si caah cun kan mipi nih khuaruat cikcek usih law kanmah lungtho tein kanmah khuaruahnak rengreng tein hi zat tal hi cu ka miphun cah ka pek ve cang timi lungput kan neih lo hlan chung paoh cu hi kan ral hi kan tei lai zong pe cu ka zum fawn lo. Cun atu kan dirhmun in cun kan ral hmanh hi tei usih law kan lungput tete zoh cio tikah kanmah le kanmah hmanh hi ai cuhkalh khim ding phun in kan um caah hin hi vialte kan lungput hi remh zong hi a hau cang ko rua tiah khan ka ruah caah khan tutan ah phaisa a tho rih lomi tete kan si zongah valar leng khi a hau lo vai theih len khi a hau lo ram le miphun caah a herh timi zawn ah hin cun kut kan samh peng dingmi khi a si ko rua tiah khan ka ruah le chim palh mi um si si le kan ruat thiam kan ngai thiam cio u law cute tu cu pu Mawi sau ka chim sual lai bangah cute cu si ko seh law tampi ngai lawm e. Kan i lawm chung te. Dim deuh vak kan na sik hna la fah deuh pin na van sik nai la update tam deuh chuak rua lai ka na a chuak tho tho update nei mi nan kut van clear ne go tu kha a zia Meli hi zei dah tuah Meli kha ka nei a ka ti tong. Update in ka pek ti la tu kha a van i lawm tuk le meli au lai hei kai ngai ngai cu update na i ve lo cu ti la ka share tuk le. Ah, siseh update eh meli kha update van tuah ta na van nei cang le. Siseh pamuai kai lawm ei update nei lo ka thu ngam ti la lo ka timi kha a siar kha rem lo tuk le lulpi lung in kan nungak pawl update nei lo ahcun ve hmai kha si lo van ti le an thu ti sual la lo van ti ka van phang tuk le Thantlang peng ven himnak caah dollar zan hnih bak update van kan kuat a kan pek kan lawm tuk hringhran a caah kha zapei thang tak in kan van pek piak ta hna la. Bank bak leng. Kha zan hnih bak maw? Vai ah tuan deuh i New Zealand nih update ka ka tuahmi kha ka theih tukmi si ko. Pu Tum Peng cu beauty pa kan ti le aa kom takmi kan si le salen a si kha ka theih ko nan a ca fanga tialmi kha salam sa salam ti nam van tial le zoh huaha tuak huaha lo in kha a cafang in khan ka rel le huat in khan sialam ka timi kha sialam si lo salen si mu. Pu Tum Peng New Zealand in a van pemi kha salen khuami si beauty pa kan ti pa fel taktak te si kan i lawm taktak kha kha siseh law asiah cun chinchin theu kha biahal duhmi tete kan neih si le chinchin hi halawk a ṭhami ti amah hi van nam thluahmah rih ko si law biahal duhmi te kan nei maw tu lio thawngpang dirhmun in theih kan caah theih a herhmi le theih aa tlakmi theih awk ṭha vialmi hal kan duhmi um seh le van halnak siseh law. Tu tu hi kanmah vaurawng zong hi kan i ralring ve bak cang cu aw zeicah tiah cun hi ka hmunhma in vaurawng hmunhma in ral doh lio cuahmah i operation tuah lio cuahmah i interview hna kha biahal hna kha kan rak hmang ve le kha bantuk tete kha cu a zei si hmanh seh ṭhin deuh usih kan ti ve kanmah zong mu e ṭhin deuh usih ka hal lo bu i an chim ahcun anmah nawl si ko seh kan ti le kan hal tuk ti hna lo kan ti le kan hal tuk ti hna lo ral atu lio cuahmah hrim ral ram i ummi hrim kha hika hmunhma zong an ṭhut hi kan sawm ti hna lo deuh in kan ti zeicah kan ti si ahcun kha bantuk te ralrin awk kha kanmah vaurawng team hrim nih hawi hlan ah kan i ralrin a hau cu hnu ah cun a dang media paohpaoh Chinland Club zong i ralring hna seh cucun Hakha Rungtlang zong seh GTRO zong siseh kan dihlak in a leng sawsawh i media tete zong kha ralrin zia hi thiam deuh usih kan ti le kan nih vaurawng kha khate khan ralrin kan van cawng cucaah cun biahal zong hi kan hal tuk hna lai lo ni nan ṭhut caan ah nanmah nih a ṭha a herh nan timi nan kan chimhmi vial tiang ah khan kan i zatawk ngai le biahal zong cutluk in kan nei ti lo le na sia herhmi te um si le van chim ta ṭhan rih law caan um pah rih ko le he na bia ngaih kha nuam tuk e na chim cia hmanh kha nolh law kan ngai ṭhan ko lai ṭha tuk in. Khoi keimah seh chinchin kha ka van hal ta la aw. Si van hal. Kanmah hi ka chung hal kha ngah ko lo maw? Ngah e, ngah e, ngah e, ngah tuk te. Atu hi July thla a dih cuahmah cu va si cang kaw khua caan zei thla law hi ralzaam bu ah lo tuah lo cun an um theng bal la lo si kaw an lo thlawh an rianṭuan nak kong ah hin zeithlan lawh hna zawtfah kong ah zeidah a lawh zampah bu ṭihpah bu lengmang a si i hi raltuknak hi mipi nih zeitindah an thinlung ah an hmuh ve cu hrawnghrang cu khuasak tuntuknak he zong in cucun cu bu i hika hi raltukmi thinlung kha zeitah lai lei nan lawh ve ti kha na van kan chim kho hnga maw? Siseh ka pathawng kai lawm tuk le si atu cu furpi a si caah hin zawtdai cu a tam bak i a tam tuk hringhran i kan hnu lei hna kha cu vanlawng a rat lengmang tikah khin Thantlang khua pawngkam hna khi cu chikkhat te khua fo hei ti bantuk tlanglo hei ti bantuk hna i vanlawng nih a kah pah hna tikah khan chikkhat te khi cheukhat cu an lei hei ti bantuk phunphai hna mu a va a va riak tami hei ti ngakchia cun tar deuh zampi awk a ṭha deuh lomi ti bantuk kha cu an lei hei ti bantuk dum ti bantuk a riakmi khan um pa i voi hmun hnih khat hna khan cun khi doctor te he i sawm in khan si va peknak te pawl hna kha kan hei nei kan va kal ve i Zawtrai cu a tam ngaingai. Furpi a si tikah khan fikfa ngalsang zong cu a tam. Cun ti zong kha ti thiang kha a har cang tikah khan chungtlik ti bantuk le cun raifanh ti bantuk kha a tam ngaingai khi si. Le khi bantuk khi mipi khi harsatnak a tongmi khi tampi an um le a si khawh chung in hika lei in hin si le ai ti bantuk zong cu bawmchantu te pumpak bawmchan tete ti bantuk hmang in khin si lai zong cu i pek kha hi si pah le atu tu hi cu tikhan cheukhat cu khua khan an kir ṭhan hei ti bantuk kha si i mipi lei hi an har ngai ko hna. Ral ral an zam khua an va zam le thawngpang tlawmpal a van um deuh ah an va zam chin ti bantuk si tikah khin ralzam mi ca ko ah hin a har ngai le zaangfak ngai khi an si. Pakhat ah cu in cun lo tuahmi zong cu cheukhat cu an um le cheukhat kha cu lo zong kha a tuah bak lomi kha tikhan an um ve le zawtfah i thlop i ai za khimmi ralzaam zong kha tampi an um ve. Cun Thantlang hrimhrim hna kan si a si ah khan cun khi pakhat te van theih zong ah khan ṭihnak khan kan rak khat cang. A ruang cu Thantlang kan um lio ah kan rak tonmi cun ral kan zam tikah khin kan thinlung khi ṭhawng hnga tluk in khin a ṭhawng ti lo. Pakhat te kan zawt zong ah khan kan thin a phang. Cun i thlopbulnak kong van ruah ah sizung sekhan i piahnak ding caah simum khat vai cawknak ding hmanh ah a harsami chungkhar tampi kha an um ve tikah hin a thinlung der cia ngai in khin ralzaam pawl hna cu um khi a si. Le khi tikah thazaang pek zong khi kan herh ngaingai ti khin ka hei ruah i atu bantuk in khin ṭhiphek kan hei ti lai cu mah nih hin ral a zammi a harsa deuhmi ti bantuk a khiang thawng tete hei ti bantuk lai din kha cu tlawmpal kha cu hei pek lengmang kha hei si pah rih. Khi bua khin har ngai in khin a nungmi kha tampi an um rih le cun natein ral hi CDF rianṭuannak ah hin cun an thinlung khi a ṭhawng peng ko i bawmh kan hal hna caan zongah an si khawh chung in an kan bawmh chanh rih ko. An lung zong a ṭhawng cun an hmurka hrim khin thazaang cu an kan pek peng rih timi te khi ka hin fianter ka van duh. Cun nan ka hal lomi pin ah keimah nih ka ruahnak ka hmuh ning khi van chap ka duhmi cu tutan kan ral kan sung ahcun kan chan chung kan sung cang ko la ti khi chim ka duhmi si. Zeidang dang theihnak in a biapimi cu mah kha si ko. Tutan i kan sung ahcun kan chan chung kan sung cang ko la. Cucaah cun sung kan chan chung harnak in kan duh lo si ahcun tutan hi kan i hneknak bik hi a si. I keimah dirhmun si ahcun tutan dothlennak te pawl hna i kai tel khawhmi hi ka caah cun a sunglawi tuk. A bia thi ning law ka miphun caah ka thi tin kai ruah la le ka thi zongah man nei tukmi ah kai ruat la. I a ruang cu zeihmanh thiammi ka nei lo, ka pek khawhmi hi a um bak lo. Cun ka tuah khawhmi zong um lo, fimnak le thiamnak an ti zongah hin ka tuah khawhmi um lo natein keimah diriamnak ah tutan dothlennak hin kai telmi khi a si. Kan miphunpi nih luatnak hmuh cu kan duh tuk ruangah khan kanmah le kan sining tein kan i telmi hna an si tikah hin hmun dang i a rak ummi cio zong tutan kan pekmi hi a lakka a si ra lo. Cun tutan i nai nai hnek lo i tutan i a langtlang lawng i na kan cuanh sual a si ahcun na miphun a sungh tikah nai chir zongah zeitik hmanh ah cu chirnak cu hmual a neimi a si lai lo caah khan i tel ṭhan ding khan sawm kan duh ko hna. I kan chungkhur khar cu zeitluk hmanh in khin phaisa tuat hmanh hna usih, phaisa zong in tuam ko hna hmanh usih law ral an zamnak hmun ah hnangamnak cu an hmu bal la lo, kan ram a dam lo ahcun mu. Cun ralkap an tei cang hna, uknak ai thleng cang, cun a bik in Thantlang ralkap an tei dih cang hna, Thantlang an lak khawh cang ti an theih i an i lawmhmi khi le phaisa ting zakhat na kuatmi hna an i lawmhnak khi kanmah te khin van hlai hna hmanh usih, zeidah an i lawmh deuh la timi khi a um ko. Cuah cun khoika hmun ah dah ka pek la, zeidah ka tuah la, zeidah ka tuah a herh timi khi a biapi tuk. Khi ka chim tikah na chungkhar zohkhenh hlah ti ka chim duhnak a si hrimhrim lo. Ip chunh zia kan thiam caan zong khi a hau ngai. Kan chungkhur khar hnangam te an um khawhnak ding caah cun kan ralkap thazaang a ṭhawn a hau ko. Hi kan ral kan ralhrang hi kan tei hna a hau ko. Cucaah cun kan mipi hna tutan kan sungh ahcun kan chan chung kan kan ngah kho ti lai lo. Cu hlan dothlennak ah sining dihlak in pek i hi tluk tiang lawmmam hi a um tuk rih lo in ka thei. Kanmah Thantlang peng ko kan sining si ahcun. Cun kan nih cu cu hlan ah CNF hmanh dawh thazaang pek zia kan rak thiam hna lo cu aw tapung bantuk in dawh kan rak hmuh hna cu keimah lila zong ka rak si ko khi CNF camp hna i khi vei lo siang hna kan dih ka hrawnghrang i CNF camp hna kan va phak hnu ceu ah khin dawkaw aw thazaang pek pei an herh tuk ki ṭan pei kan herh hi timi ceu khi kai fiang cu cu hlan ah cun CNF te hna hi tapung pakhat bantuk phun in dawh ka rak hmuh hna cu mah cu ruangah cun zei bantuk a si zong ah ralkap kan miphun caah hin kan i rengh caan a si i kan i seng caan a si ti khi kan fian a herh. Cu ruang cun tutan hrimhrim ah hin cun zei bantuk thawngpang dang nakin thawngpang ṭha bik cu kan ralkap kan tei hna ti thawngpang theih kha kan duh ding a si ko caah khan i hne ko hna usih ti kha chim ka duhmi a si. Ni ral a zammi mipi zong vai saupi kan zam ti la lo i hne deuh ko hna usih ti zong khi hmundang ummi chungkhar zong nih khan thazaang von pe ko hna usih. Cun lunglawmh awk ngai a simi cu zeidah a si ti si ahcun ka hin kanmah hmun ahcun kan i chim peng thla zong kan cam pengmi cu zeidah a si ti si ahcun ralzaam vialte a kan zohkhenhtu khuami cungah khan lunglawmhnak khi van chim khi ka duh ko. I an kan zohkhenh tuk an harsa bu in inn le lo hmun le hma zong an kan pek ralzaam nih lo tuah an duh si ahcun lo zong an tuahter hna cun an neihmi tisik an hnah tiang an kan pek dih khat talai in CNF an kan CDF an kan zohkhenh pah khat talai in ralzaam an kan zohkhenh pah khua cio hrimhrim hi hi bantuk lio caan ah hin upat awk an tlak tuk khuate tein an um ko nain zeihmanh neihmi nei lo bu ah ralzaam vialte an neih chimmi an tirawl te cu hlan ah an rak i that lomi an ti zong kha ralzaam he hmunkhat ah an kan hrawmṭi ko khi bantukin khin hmunkhat te ah an kan ṭangrualpi i ralzaam kan i dornak khua vialte cung zongah khin kan i lawm tuk. Cheukhat khua hna cu hmundang i a van ummi ramdang ummi ramleng ummi nih an khua ummi ralzaam caah ti bantukin fan tete hna an thawh i an rak zohkhenh hna ti bantuk a si. Cun khua cio hrimhrim hi CDF nih thih lohnak kan ton ah siseh, i hliamkhuainak kan ton ah siseh, an khua cio a caan ah kan ruak in kan phak hna caan um, a caan ah hliamkhuai bu in kan va phak hna tikah hiti sawsawh in an kan zoh zoh bu in an kan lanhtak lo. An neih chimmi arti pum te a si ah, banhla te a si ah, cun lakphak ti te si ah, khi tete khin an rak kan hngah cio le an rak kan zohkhenh. An sining cio in hi dothlennak hin an i tel cio timi te khi kan zapi te theih ah van chim ka duhmi si. Khua cio i a ummi Khrihfabu le hruaitu vialte, mipi vialte cung zongah kan i lawmhnak ka hika te hin van langhter chih khi ka duhmi si. Le a donghnak ah van chim ka duhmi cu tuten hi kan dothlennak caah a biapi tukmi a si. I cuanh caan a si hrimhrim lo, cun phan caan a si hrimhrim lo. Kanmah pumpak bak kan i tel caan dothlennak a si timi te kha kan miphun hna i fiang cang hna usih, le i rengh cang hna usih, i hne deuh ko hna usih. Caan a kum a tam si ahcun ral a zammi kan nu le kan pa hrimhrim nih an celh ti la lo. An harsa tuk cang, an i nek kho bak lo. Cu ruangah cun zei kan ti hnga, kan miphun hna tho ko hna usih, ṭangrual ṭi ko hna usih timi te kha hika hin sau nawn pin donghnak cama van chim ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk. Ka lawm tuk. Pu Mawi, vai van hal rih ning law caan um maw? Van hal me, van hal me. Oh, van hal a ṭha tuk. Sihmanhseh kan van in hal lomi pin ah thathawhnak nanmah lei lungput nih kan tha van kan thawhter le kai lawm tuk. Ral cu zam dih cu si kaw nan zamnak ahcun a pon cun i pon cio si kaw hi lio ah hin Khrihfabu kha teh zeidah nan lawh? Bu khat le bu khat rianṭuanṭinak nan nei maw? Pastor le pastor hna hi ram kong ah hin ṭanṭinak ah zeitluk in dah thazaang an chuah le a khoika bu pastor paoh zong kha nan hmuh hna ning hi zeidah a lawh le zeitluk in dah thazaang an in pek khawh hna? Pakhat le pakhat harnak a tong ciomi ah hrial awk ṭha lomi cu ai nuam deuh le a har deuh kha um ko lai. Ramdang i kuat khawh le kuat khawh lo deuh um ko lai. Sihmanhsehlaw kha karlak ah khan teh nanmah le nanmah kha zeitluk tiang dah nan rak i bawmh ve ti kha teh na van kan chim kho hnga maw? A line a line a ṭha rua lo, a van dir rua. A van ṭha ko lai ṭhan. Na van thei kho maw? A van halmi kha di in chin. Sorry si ka line a van tla le Khrihfabu hi zeidah nan lawh tiang kha ka van theih le ka thawng zeidah a van si rih a tangmi te kha zang. Oh, Khrihfabu cawlcanghnak kha bu khat le bu khat karlak ti bantuk kha zeidah nan lawh? Pastor te ṭuanṭinak an nei maw? Harnak nan ton cio cio bu ah hin an ol deuh le a har deuh zong nan um ko hna lai i kha bantuk karlak i nan i pehtlaihnak le nan i bawmhchanh cio ning khi teh zeidah nan lawh hna? Khuachung kha hmunkip nan van i nan van i fonh tikah hin a ding ei tukmi hna an um in hi khuatlang nun ah hin lungrethei buainak ti bantuk hna he nan nei hna maw ti kha van hal kan duhmi cu si. Siseh, kai lawm tam tuk cu ka thei tuk lo detail in natin keimah nih ka hmuh khawh tawk te tu khin kan leh la le Khrihfabu hi kan i pehtlai kan i pehtlai ko cun pastor te zong banabia Thantlang kanmah chat ka ti hnga maw na si ahcun CDF umnak paoh ah khan a hleh cia in kal kha si. I kan pastor te cheukhat zong hi Thantlang khua chung bak ah ralkap sinah an riak ve le thlacamnak an nei. Cun khiti khin an va umpi ve hna. Cun kan camp umnak kip ah khan ti khan an kal. Cun a tlangtlang in pastor te zong kha mah le tlang cio i ummi mah le battalion atu Thantlang CDF hna kan si si ahcun battalion paruk ah kan um cu mu. Le khi bantuk kanmah le kan umnak tlang cio bana bia dahnak tlang pastor te an si si ahcun bu kip in an si ko la tiah ka ruah. Mah kha pastor te cio kha ṭuanvo an i phaw le tutan zarh hi nang na caan hmai zarh nang na caan ti bantuk in khan duty phun khin an i chia le anmah le an tlang i a ummi CDF cio sinah khan va pumhpinak le thla va campinak tete hna kha an neih hna le kanmah zong Bianabia ah zawtfahnak kan ton caan hei ti bantuk le cun kan ralkap hna ralram ah an kal an hong tlun caan hei ti bantuk i thlacam piaknak tete ah khan kan pawngkam ummi pastor tete hna kha auh in thla an kan campiak ti bantuk kha cu a um lengmang. Pastor te an kan ṭanpi tuk ti khi van chim ka duh. Cun ral ralzam hnu i din ei timi khi phun hnih in a um in ka thei. Cheukhat cu Thantlang um lio a rak ding ei tukmi kha ral kan van zam hnu hiti i kan ram a van rawh hnu in a ding bak ti lomi zong an um ve. I fel in ai lami kan ti la cu ti cun a biatak tein a ṭangmi khi an um ve. Cun cheukhat cu hi bantuk in ram a van rawh hnu khin a nunzia zong ai rawkmi cu tampi cu an um ve thotho le mah kha cu khi a chim a van chim zia khi ka thiam tuk lo amah le pumpak chung khin hei si le mu i hnahnok tuk in khi bantuk i a ummi khi cu an um tuk lo tiin keimah nih cun ka hmu le na ka hal ning hna sangam a leh zia cu ka thiam tuk lo i Khrihfabu cawlcanghnak ti tikah a bianabia ah ralzam ah a va ummi khua i ral a va zammi Khrihfabu nih khin cheukhat cu anmah le an chat cio i an va ummi Khrihfa anmah le an chat cio i a va ummi ralzam lakah khin Khrihfa upa zong ah Thantlang i ral a zammi kha an i thim ve ko men a upa ti bantuk zong kha an telh chih hna le khi ti khin rian an ṭuannak zongah khan Thantlang a rak ṭuanmi te kha ral a va zamnak ah khan Khrihfabu rian a va ṭuanmi zong kha tampi an um ve ti kha hika hin van chim ka duh i thleidannak a um lem lo. Zalong tein rian an ṭuan ko i detail taktak in khin cun tampi kha kanmah nih cun kan theih lo caah khan kha vial hrawng kha kan leh khawhmi si le a tlam hna tling dak. Kai lawm. Kan kan nolh rih la aw. Nolh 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 ko he caan um rih ko he. Si. Ka ti i thilrit i chawng le i bawm le i dawtnak neihmi thawng theih kha dawhawh a biapi tuk le mu. Thantlang ummi Hakha ummi cu va zaam cio si kaw cu hlan ah khan cun khuapi deuh ummi kha cu thil a thei deuh komi serem deuh komi hna kha lawh a si kaw khuate va um i ralzaam hnak hmun i va um ve tikah hin khuami caah thilrit lawng maw an si maw khuami caah bawmtu mi caah sertu nan va si kho ve maw? Khrihfabu ah mi zeimaw nih upa an hman hna ti kha ai dawh ngaingai. Khua chung hruainak kong ah teh an i thlak ve in teimak hna an ruat ve maw? Tlang rian ṭuan hna hum lo hna nan um sual maw? khuabawi hruainak hna chim ngai lo deuh hna an si sual maw? Thil a van i thleng nawngmi karlak i community lungput le cawlcanghnak nuncan kha zeidah a lawh ti kha sersiam dingmi tam tukmi lakah hin khual um hna nan um sual maw, bawmtu an si maw ti hna kha ka van duh ngai te. Siseh, kai lawm tuk. Vai ah tampi hi cu a khua vialte huap in hin cun ka hei theih lo caah khan ka theihmi vial kha ka van chim la. I khuapi le khuate hi atu kan van i cawh tikah khin khuate ca zong a rak ṭha tuk, cun khuapi ca zong ah a ṭha tuk vemi a rak si. Le ka ruah keimah pumpak nih ka ruah tawn ning hna le bang ahcun atu tan i ral kan zammi le hiti kan simi khi a caan tu khi sau hlah sehlaw a rak ṭha tuk tiah ka ruah. A ruang cu khuapi nih khuate nun kan i hrawm, khuate nih khuapi nun kan i hrawm. Cun kam khat talei ka chim a si ahcun sianginn hi atu hi CDF min in sianginn on a si. Ṭhiphek nih biatak tein ai hmaithlak i tikhan rian a ṭuan tikah khuapi i a ummi wayin saya siamah te ka ti la cuca a thiam bakmi kan saya siamah te nih sianginn ah sianginn an on le caan chimh hna tikah ralzaam ngakchia lawng si ti loin khan khua i a rak ummi ngakchia pawl nih khan saya siamah ṭha taktak nih ca an chimhmi hna a khunh a yi hmanh khi tam tuk man a si tiin ka ruah. Asinatein atu kan ram hiti a rawh tikah hin siangngakchia cacawnnak ah cauk lei in a si zong ah khi a dangdang a herhmi kha tam tuk in tlam a tling lo tlamtling lo tuk buin ca an i chim ko natein ngakchia sawsawh hmanh khi an vaivuan ti lo i sia siamah te nih heh chet tiah ca an chimhmi hna zong khi hmailei ngakchia ṭhanchonak ding caah khin tampi bawmchantu a si khuate ca zong a ṭhanchonak a si ti khi a pakhatnak ka hmuh khawhmi si. Cu bantuk rualrual in cun khika i khua lei i kan va um tikah khuate lei i khiti ka chim tikah khuate hei ti pah ko ning law a ruah zia ka thiam u law Thantlang a si ti lomi i hiti hmun dang i kan um tikah kan ṭhut dir ning hrimhrim kha kan i hrawm kho cang. I Thantlang cu khua thiang bak si cu aw hei chim ko ahcun khua a thiang hlimmi innpawng thianh zong a uarmi cun dum tuah zong a huammi kan si Thantlang hrimhrim cu. Khi tikah hi ral kan va zam tikah khan dum he chat an tuah innpawng an phiah peng tikah khan vai cu hlan i khua a rak um pengmi dum tuah zong a hmang theng lomi innpawng thenhhlimh zong a hmang theng lomi innchung ṭeih zong a huam theng lomi pawl nih khan an innpa hna hmang in khan kha bantuk tiang zong kha an tuah ve le hi ka hei chim duhmi cu an ngan zong a dam deuh bantuk cun innchung khurkhar rian le cun khi mah din ai awk ti sik an hna tiang ah khan an felfai khi vial tiang in khin ṭhanchonak zong kha kan chawnh rih hna tiin ka ruah. Mah cu bantuk in cun dawr tete kan tuah. Dawr ralzaam nih cheukhat nih cun Thantlang i dawr a rak tuah cangmi hna an si si ahcun khaka zawn hmun ah khan dawr tete an tuah tikah khan an khua kha a lumsatter. Kan va zamnak hmun khua kha mu a va lumsatter tikah dawr tete hna a van tam, motor lut chuak tete hna a van um tikah khan ngakchia tar hei ti bantuk zong nih khin khi kau deuh in khin an hmuhmi kha a van tam deuh tikah khin an ṭhangcho ko ti khi van hmuh ngaimi khi si. Kanmah zong nih khin kan chim tawn hi bantuk ti khual kan tlun caan zong ah ralzam nih hika khua cu an ṭhanchoter bak ah hika khua cu ralzam an um biatak tein an ṭhangcho an khua zong an ṭhangcho ti khi chim lengmang khi chim lengmang mi khua zong khi an van um ngai le kam khat le cun i lunglawmhnak lunglawmhnak ngai awk zong khi a va si. Mah cu khawh in cun zeidah a si ti si ahcun nun kan i hrawm tuk khuapi lei zong nih mino tampi hna kan si si ahcun Thantlang kha kum hnih thum te kan van ṭhancho tikah khan pawng u deuh hna an rawl kan van chum i facang thim lo thim hau lomi hna kan van ei tikah khin khuate lei nunning hna kha kan rak thei tawn lo cu cun khuate lei i khuapi van rat tikah khin thil te an van zuar tikah kuchin va sanak le va dawt deuhnak hmanh si lo vai thil an van e chat ni hlawh sangpal dih in an va hrawnmi an van zuarmi an thaba ngai an van zuarmi kha an man hna kan rak det tawn hna cu aw kha bantuk kha si ti lo atu cu kha cuka bak ah kan um cang tikah kan duh zong duh lo zong ah thing kan phur cang kan duh zong duh lo zong ah khan kan mi kan hmai kha kan mah ten ramtang ah kan va i kawl cang tikah khan thilri man zong kan theih khuate i mi harsa i an nunning kha tampi kan i hrawm khawh tikah kan duh zong duh lo zong ah kan herhmi hna an rak si timi kha fiang tein kan hngalh hna tikah khin a lung a rak puam deuh vak cangmi hmanh kha kan thinlung ṭhumhnak ah kan hman ko rua ti khin keimah nih cun ka hmuh le caan sau khi cu si hlah sehlaw nun zong kan i hrawm ṭi hna, harnak zong kan i hrawm, lawmhnak zong kan i hrawm hna, rumnak zong kan i hrawm bantuk in sifahnak zong kan i hrawm hna tikah hin kan thinlung zong khi ai hmu kho deuh, cun a dawt zong khi kan i daw deuh ko lo hme maw ti bantuk zong khi ka ruat. Sinain caan sau tuk kan kel tu ahcun kan i nek sual ah khan cun hi harnak hna kan i nek a si ah khan cun a poi tukmi a si lai caah khan mu sau si hlah sehlaw atu tiang kan kel ning ah khin cun khuate caah tampi ṭhanchonak a um bantuk in khuapi ca zong tampi nuncawnnak a um ve ko timi te khi van chim ka duhmi a si. Pu Mawi, a donghnak a pakhat te lawng si cang la. A ṭha tuk hal thluahmah. Kai lawm tuk. Siseh. Atu mino mino a si deuh lomi mino tanglei ngakchia deuh vak pawl thinlung ah hin atu ral kan tukmi le ralzammi le hi dirhmunpi hi zeitindah a um? An thinlung ah ṭihnak lei kap ah maw a um maw? Hi an thinlung put hi zeidah a lawh hnga? Siseh, mah hi cu kan i lo tampi chim awk hi ka thei tuk lo nain ngakchia si ahcun atu hi cu trauma khi an ngah pah dih ngawt. A bik in Thantlang peng Thantlang pawng hrawnghrang hiti ka chim ahcun Tlangrua te Khuafo hrawnghrang i ummi cun kan hnulei tlang lo ti bantuk pawl cu vanlawng thawng an theih ahcun khualtlawng vanlawng a si zongah an zaam cang. A ruang cu vanlawng nih bomb a thlakmi hna a tam tikah khan ṭihnak in an khat le keimah pumpak zong nih hihi ka ruah ngaimi cu a poi tukmi a si ti khi mu ṭihnak le launak kha ngakchia nih tam tuk an neih cang tikah hin a poi ngaingaimi a si ti khi cu ka hei hmuh khawh i cheukhat ngakchia tu cu hiti kan um kal caan ah kan i ton tikah hin kan influence khawh ngai hna tiin ka ruah i na upat tikah zeidah na ṭuan la kan tian cheukhat cu CNA ka si la timi khi tampi an um. Kan thuam thil tampi an hmu kho tuk lo. Zeidah a tuah CNA nih hin, zeidah a tuahmi a si, CDF pa nih hin zeidah a tuahmi si ti khi a chung an theih lo hmanh ah khin khiti kan a uniform i hruk tiang i an hmuh i an uarmi tiang hna khin an thinlung cu tlawmpal cu kan lak khawh pah hna. Nain cheukhat khua ah khual kan tawnnak ah ngakchia game te pawl hna an i celh i ka hmuh pah tawnmi si zeidah a si ti si ahcun inn te an i tiam ah hin ral doh bak khin inn te an i tiam. Le ka lung zong khi a ṭha pah lo, ka ngaih zong khi a chia pah. Cun kam khat talai khin cun khua khi tampi khi ka ruat, kan ngakchia pawl hitin dah mu an si timi khi mu ka hei ruat le khi tiang khi a si. Cun mino ngakchia kan ti tikah kum 18 tang hrawng khin van chim ning law khi tlawmpal te an rawk pah in ka thei. A ruang cu atu ahcun nu le kan free pa nu le pa sinah hmun khat i um tuk ti bantuk le khi innchungkhur khar khi caan i pek khi a tlawm pah. Ral kan zam hna tikah ho paoh khi lungthin a vaivuanh lio si tikah khi mu le atu ah hin chim ko ahcun kum tling lo ai ṭhim mi zong khi an tam pah cu. Khi sianginn hna an van kai ti lo cun CDF taktak hna le an van luh rih lo bantuk a si tikah khan, sorry, an thinlung kha tlawmpal a vaivuan hna tikah khin mino tete an i um, an i ṭhi um ngai le khi zong khi ruah awk ngai khi a si ti hin khin ka ruah. Cun cheukhat nih cun hi dothlennak te pawl hna hi khi cutluk in khi a thinlung ah um lomi mino zong kha tampi an um ve thotho le cheukhat cu le hi bantuk dothlennak ah hin ka kal ve la tiah thinlung a ummi hmanh kha cheukhat chungkhar nu le pa nih cun a thlauhmi hna kha an um ve thotho khi bantuk khi si le mino caah hin khua khi tam deuh khi ruah awk a um ngaimi si. Cun cheukhat cu Khrihfabu an i pumpe ngai, anmah le ral an zamnak Khrihfabu cio ah khan khuaya te an va cawng, cun church school hna bawmh awk an ṭhat ahcun church school hna khan ti khin an vai i tel. Cun khua chung i cawlcanghnak tete ah cu bantukin rian kan ṭuan la, cu bantukin lo a kan pe la, cu bantuk a um la ti bantuk khan lungtho tein ai telmi zong kha mino tampi kan hmuh ve thotho hna le kan rawkmi a um ve, kan ṭhanchomi zong khi a um ve ti khi mu a van chim ka duhmi khi si le ngakchia tuk pawl belte caah hin cun a poi ngaimi cu vanlawng hi an ṭih bak le a awnmi men an theih hmanh ah khan an lau i innka fak deuh khar thawng theih hmanh ah khan ngakchia a hlok bak i ai hlokmi khi an um ve le hehchat zamnak in a khatmi khi an um ve tikah khin mah khi te tu khi a poi ngaimi a si. Caan sau a rauh ahcun kan ngakchia a van ṭhancho dingmi zong hi tampi an thluak lei le an thinlung lei in cun hma cu kan an nei ngai ko ti khi a van Chinchin kai lawm, Pu Mawi kai lawm. Biahal le bialeh a ngaih a nuam taktak. Si, chinchin hi ka van ṭhut ahcun bia hi tam tuk hi biathar hi kan thei lengmang i kan i lawm taktak. Update nei mi kut thlir ni ko update nei lo mi kha zeitin dah kan ti hna lai ka thei lo rin kha yang yang ne nei van tuah ne. Okay, kai lawm. Le Shekam sinin dollar 50 rak lut cun Cape Thang sinin dollar 100 rak lut le kan i lawm tuk tinak ca khan kan zapei thang tak in van bek piak hna usih. Kan i lawm tuk ee Pathian nih thluachuah in pe hna seh law kan i lawm kan i lawm ko mai kai lawm. Kan i lawm tuk. Kha update tete kan van khomh lengmang le kha van fonh dih ahcun a thong tling te ko lai cu. Anei anei lomi kutthlir update nei lomi kutthlir kha Pu Alec update van tuah ne na kut na thlir lo. Pu Cung te zong na kut thlir lo update van tuah. Update timi cu tangka a thomi Tangka update. Oh, tangka. A thomi kong chim lawng kha update si lo le mu. Atu hi kan ṭhut ka nakin atu hi kan ṭhut ka cu nazi suimilam 8 le ti sila tu cu suimilam 10 a hong reng ti lo ti kha update. Update. Pu Alex kan tlat oh upa cung te kha ka tlen la. Um Pu Alex cu update van tuah khuai cung kha ka vun la. Update te kha a pei ven beng piak ve ta si a ṭha. Suimilam zong hna nan philh sual la update kha. Um, Sangceu sinin dollar 100 a rak lut ṭhan. Na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Ka kha u cung te kha ka vun tlen piak a nei lem lo le ka zoh ah khin a kut le khir huaha ve ṭung lo le. Kan i lawm tuk ti dah kan zapei beng hna usih. Kan i lawm tuk. Mm. Meli Meli zong kha update na nei rua lo. Na na thlir ti. Hmm. Siseh kan i lawm. Atu kan suimilam tem kha hon kal cuahmah i atu hi kan ṭin caan a phan maw kan lawi caan a phan. Hmm. Ti phun kha si cang. Lawi za cang. Lawi za cang i donghnak lei kan kal lai. Arfi van kan rel piak ta law. Yang yang nih arfi van kan rel piak ta seh. Arfi kan rel la mu. Siseh. Tuzan tiang a kan pemi hi minung 13 an sorry. Tuzan tiang a kan pemi hi minung 13 an si le pakhatnak khan kan rel la le kan zapei kan van beng hna la. Tluang Cinzah se biak biakku kan ti lengmang mi khi amina biakku tin kan thlen la Tluang Cinzah. Biakku dah kan thlen la mu. Martin Khan 1600 cucun HL Lai Pa Sang Bo 1200 Hui Sang 1150 cun Bawi Le Van 1100 Ruth Van Hlawn 1000 Tawk Hnin Ceu 1000 Ku Cio 600 Van 530 Ukte King Bawl 100 David Thawng Tha 100 Elvis Van Bawi Van Lian Bawi Tluangram 99 Pa Van 50 Cung Bik Lian 50 mah vial kha kan pe tuan sele kan i lawm tuk ti nak ah kan zapei kan peng piak hna usih. Kan i lawm ngam sam. Kan i lawm ngam sam. Sesun tuzan hi donghnak kan van tuah ko cang lai. Biakku hi a cumpi tuk le cumpi aw theih hi a ngaih nuam ngai te. Le biakku nih donghnak kan tuah piak seh law thaizan lei tuah kan i tong ṭhan lai. Aw, elo Pu Mawi kai lawm. Le tuzing ah ka zun hin ka pa thawng siseh, ka zun hin ka u chinchin. Nan caan tampi lakah Vaurawng tlang aunak nan rak kan telpi caah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi te kha kan van in chim duh hna. Cun mipi a kan zohtu vialte a hramthok in a dih dongh tiang te a kan zohtu nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Cunin a bikin ngaihchiah chawva van Thantlang dirkamhnak ca khan a van thotu nan cungah kan i lawm tuk. Tuzan cu kan duh ning in update a vun tlawm deuh na tein tuzan cu bia ṭha ṭha kan vun ngeih ruangah khan a si le ho paoh ngai thiam hna usih law thaizan cun aho hmanh daithlan lo tein na rian kan rian cio a si timi te kha philh lo tein thaizan cun update ṭha te tuah khawh kan i zuam cang hna la timi te zong kha kan van in nawl ṭhan hna. Cuti sia cun mipi a kan zohtu vialte kha thlahnak ah khan tuzing Vaurawng tlang au mi vialte nih kan orhlei kut thlir bu in bye bye mangṭha kan caan hna lai le kan caan kan donghter ko hna lai. Mangṭha chung hna law.